Mufosumange ndra satuama ba zi mane fa'alaŵa luo. Wa'aefa acara zedada nifi, manötöna dödöma. Pemerintahan desa, hadia na ena'ö ira satuama si so baero lahalö nahia ba nahia andre bakha. Kemudian tatohugö acara. Ya, da'e tiba ita ba poin ketujuh, ruang diskusi yang dipandu oleh Bapak Kaur Unu. Kepada Bapak kami persilakan. Lau, saohagölö hina tesinongo matega nomor ba mau acara tentang upani ya ita ba ruang diskusi ba si mane. Dan tentunya fatua lö apandu kepada ruang diskusi, lö jara-jara sa'ae wangowai ya'ita, kina wangowai satu-satu. Masuk dania jeli ter wangowaiku, Itu berada demi. So, menjaga mana ini uwai tapi ku ya'ahowu. Ya'ahowu. Tentunya, hana wa tola teboka khöda ruang diskusi adalah satu dulu, tujuan utamanya, abölö sökhi na so khöda kua bahasa dödö. Ba wangera-ngera, aekhu ba surat undangan si no teredarkan kepada masing-masing. Tentunya, di dalam hal da'a na göi sebagai göi keluarga besar, si so bakha ba poin zura andre yang sebenarnya kita tidak mencintai masalah, tapi kita mencintai solusi daripada masalah tersebut. Jadi, ya, kita ngawuli kada mati, tanya, hawisa zöbrada i'otarai RT, RW, kepala dusun, LPM, LAD, dan seluruh jajaran si no owulo ba zi mane andre, mendromana tokoh agama, tokoh masyarakat, tabe'e zöbrada. Awai ya'i, söndra saekhu ba zi sökhi. Dalam arti, söndra aekhu ba wa'alöbaga dania. Andrö wa owulo ita ba zi ma'ökhö andre, tujuannya ena'ö hanya sampai di sini. Mau ditekankan, ya'o secara pribadi, anak dari pemerintahan desa, lö omasi ndra'o masalah. Lö omasi ita wa'ine masalah na so khöda bakha ba desa mubawa dana. Andrö wa so ita tentunya ine, aboto ba dödöda hadia ia dasar diskusida, bilari tokoh ita dania, ya'ia da'ö, ba wamatunö kejadian si no terjadi khöda me luo hari Sinaya bakha ba desa mubawa dana andre. Mungkin saja mena, na tarinci dasar kejadiannya, dan mungkin no ta'ila ya'ita andre fefu mege hadia döi dasarnia. Na memang so dasar, tapi na lö'ö dasar döi, ba ya'ita, tapi sedikit ine ma be'e wangaboto ba dödö, awalnya kejadian atau yang bersamaan dengan kejadian pada saat tanggal 24 Oktober 2022 adalah adanya usulan dari RT 4 tentang pergantian RT pada saat da'ö. Tentunya, ba ginötö da'ö kita atau ya'aga pemerintahan desa bersama ba ginötö da'ö lembaga BPD sudah dihadiri. Kenapa? Karena memang pada saat hari Senin, no so göi khöda rafi bakha ba desa tentang wangosara'ö lala halöŵö atau anggaran yang sudah masuk di Desa Mumbawa Ola Danö. Tentunya, ba ginötö da'ö sudah diberikan peluang kepada tokoh yang bersangkutan, ya'ia da'ö adalah Bapak Kepala Dusun, labe'e me luo ginötö untuk wamatunö tentang pergantian da'ö. Akan tetapi, ada salah satu atau ada salah satu masyarakat ma banuada, khususnya RT 4, zi lö setuju dengan keputusan yang dimaksud. Alangkah lebih baiknya yang sebenarnya, yang sebelum baganya ba ginötö da'ö mena menunggu prosedur yang berlaku atau menunggu aba-aba moroi khö Bapak Kepala Dusun. Hulö zalua khöda na lö salado, yaŵa ba Dusun 3. Jadi, wa utunö da'a na, khöda biar ta'ila, heza moroi yo, börö soni, börö no sempat göi uangkat ba postingan, hanya memberitahukan, so zanguma'ö imane lö bibi na lö baba. Jadi, dengan adanya da'ö, mungkin ikhamö manö kao khönia mege, ikhamö fa'emosi, ikhamö fa'emosi, lö la'ila sampai di mana sebenarnya, bagaimana cara untuk membangun kota desa. Karena ini pada khöra da'ö. Tapi menyangkut ini masalah da'ana da'ö sebenarnya berkaitan karena satu jalur atau satu hari kejadian da'ana. Jadi ya'e ita, tabe'e dania zi tobali hadia wanofuda atau saran, sara ua, no jara-jara ba da'ana mege, izin dania kepada bapak-bapak, ruang diskusi andre khöda, kita tentukan narasumbernya. Narasumber satu, kadus 1, kedua dania, kadus 2, ketiga, kadus 3, keempat, wakil ketua BPD, kelima, ketua LPM dan LAD, awena dania keenam, saya dania atau ketujuh adalah kepala desa. Yang artinya, yang menampung keluhan da ya'ita si so ba nahia andre, atau misalnya ube'e pertanyaanku sebagai masyarakat atau sebagai perangkat, maka yang menjawab adalah ira satua da'a andre si no kadus 3 sampai kepada kepala desa. Hana wa, kamu höröda wame'e narasumber andre, börö wamaigi göi orang tua bakha ba gotaluada andre, lö baero ya'ira andre si no utötöi, hulö wa si manö andre, mendrua manö i dasar pembahasan, satu, mangawuli ita ba surat undangan, ya'ia ba poin si öfa. Kedua, pembahasan tentang kantor. Hana wa ihamö fahede dada önö secara pribadi dan sudah pernah juga disampaikan oleh kepala desa, pemerintahan desa, bahwasanya untuk sementara tidak berani, takut diri untuk mengadakan di kantor karena, atau kenapa? Karena kejadian pun adanya di kantor desa membawa Uladango. Ketiga, pembahasan tentang khöda iraono Prakrin. Dengan adanya kejadian da'ana, iraono khöda pun si möi PPL bakha ba desa membawa Uladango terbengkalai. Mereka juga tidak berani datang. Kenapa? Karena atau ya'ira ba ginötö da'ö pun ada pada saat rafe ba hege kejadian, ada sebagian ndra talifusöda atau siswa, siswi, si Prakrin bakha ba desa membawa Uladango. Ada baru da'ö ruangan diskusi ba tabukai khöda ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba döi Nononia, ba döi Geheha Ni'amoni'ö, tabukai khöda ruang diskusi. Shalom. Shalom. Baik, tabe'e ginötö khöra talifusöda same'e sinangea pertanyaan atau saran, tabe'e termin pertama atau tahap pertama, na tölu niha. Khöda satua ma, tabe'e ginötö. Baik, me no tesöndra khöda zame'e si tobali pertanyaan atau saran. Na tölu niha, A, Kaur Keuangan, dua, Bapak Linmas dari RT 1, C, RT 7. Pertama, tabe'e ginötö khö Bapak Kaur Keuangan. Khö Bapak tabe'e ginötö. Baik, ya'ahowu. Ya'ahowu. Kalau dulu ginötö si no lali khöma oleh so pandu acara. Tobali göi mafanofuma, ba mafaigi-faigi göi mege, he ba wojo, ya, mengarah manö menuju dame. Faigi-faigi göi mado giawa, menuju dame manö. Ufaigi sekdes göi, maki dani mawa wehede mari ba mate cu. Ba mani mani khöma dani hana. Oh, ocu. Böi dania so bahasa mawa ni wa. Yo, mawa. Ah, böi mane bahana, ba gotaluama, ba gotaluama. Ba bisa ke ba mungkin kau ni daga. Si tobali göi söndra moroi khöma, tamane keputusan mege salah jalan. Yaku ya mame sera mege, matonga yaku, matonga yaku. Banyak göi ha ifalele ia. He wöi na iso zi nilu ta efa ya'ugö manö. Apakah na so minjam khöna sana ya'ugö sa si manö wöi masalah. Ada oh lawa ia. Abu he bisa. Si manö wöi sa ida. Eluahania sa he ya'ugö, eluahania göi tujuan me no tekiko khöda Spanyol. Ba böi tenga ha wökati, ha ba boh wökati. Ya, ita kate wa isakhö. Hadihi, beda masa. Itörö-törö khö nama yane mege, ama dörö, ha satu poi, utateke ba ginötö sedaka me no da'ö, na ini mau dame, bökhönia, börö ki me tölu kali lakao ia, bökhi dania ba lateku manö. Börö ki ba tölu kali lateku ia, bökhi dania la, oh ya, ikö sekdes. Imane ini tödöda, Mas. Tödöma khö nomor nuru ya. So ba bahasa mege, ma moroi ba wehede kaum, maka ya'ita da'a usul awalnya mege untuk ba pergantian salah satu RT. Ulö manö melucu-lucu manö mangawu. Khusus khömi hö, lö macapu lö mabewe namia kepala dusun. Khusus ke khöda calon, khusus khöda ita desa. Ada ba mitaha ke baba mana udah ditaga saya, berarti ya aga ke mamane ke bui bapa kami cura bai. Dame, dame, lö dame, lö dame. Apa bisa nama pribadi dalu aja mereka. Apakah dalam mani bena, mani bena apa tu namanya ati apa tu apa tu apa tu. Mungkin lah betul-betul nak dalam itu. Tapi ba gotalua ini, khöu sekdes. Ai, ai, ta. Ha ba wehede namada kepala dusun. Ai, ketua RT. Tola manö ya milau. Lö perlu mikaoni. Ai, ya'ugö macam lö pernah mikaoni. Ai, ai. Eluahania, pama kita baju-baju tu. Ba lö sa'ae hana. Tola ulele döi keluarga. Ba ulele döi ba döi na calon. Na ulele döi ba, lö tete ma döi ama wa. Calon lö mahalö khöma keluarga mi. Na atas nama kepala desa. Lö faböi, kepala desa, kepala desa, da ba desa mo paola na. Ba gotalua hö. Böi fofanö ndraga lura khama khö wai siki. Oh. Si manö wai usul ma ya'aga khöma, tamanga uli sadani. Ai fada. Tafakamöi zura perjanjian. Taku jawa dökö si. Tenga ha kati manö, möi hute samösa dani. Tagu jawa ndra'ugö, apalagi kepala dusun dua. Tagu jawa ndra'ugö ba masalah da'ö khöda. Maka na tamana so ke depan. Si manö kurusi no mege. Atola ya botu ya, bo so kurusi botu, empat ya kan. Oh, ya, bola waktu. Tapi kejadian da'a na ini, ilanya merusak. Tenga ha sa'ae, dao-dao zi samösa nirusak. Imane sibai ada mamawa mege, imane ha sambua boto. Si lö ma'ila wöi si sama. Iwa kafalo. Ba kato ke kafalo ma. Jadi ya bau lumi. Ba gotalua, so wehede namada salawa mege. Imane lö. Lö sa'ae ata'u tatalu. So manö sa, ya, oke sa da'ö. Tola manö so khöda pembunuhan. Tola manö. Sambua ibakha ba dödögu ba gari. No göi aset desa khöda kantor da'ö. Ba he me na aset desa ia, na si mana-mana dödögu, sekidis. Mama me mana bolu mö. Ai, samösa ya'o wai lö möi lau ohe kefi ke mola hutada. Ai, seke mane uhawa. Tapi na micaci ini khö. Mi ya ita de fe. Fana, teman-teman khöda deku-deku. Tagu jawa dökö so mamau. Baliku mahö. Lö muki möi niabö kaco-kaco andrö. Ba momoto andrö. Lö sölai ami, he me na te mane-mane bala. Mo bo me ete ku mai mane, deku tau de. Ya'ugö wö cangu ku. Ya'ugö wö mai. Hana, ono. Lö si manö wö sai. Möi la download na hadia una mau. Helu, helu, sa yo, mula ke mana sekolah ya wade. Ah, so. Tapi no gurumi. Ada mamane khömö ya'ugö wö sai cangu ku. Fakamöi khöma zura perjanjian se. Eluahania ke se, tamane ke me na ta, sa ku da kampung. Mungkin la ama. Cuma, sabu dödö dade ku. Aset desa khöda bakha. Nah, tale ke me na ba danö bö'ö ke me na. Mane ba mohalö ucu, itu lagi merah, dah, tola na late khöda lö moha, mane ba. Imane nge tödö. Khö sekdes. Mafuli manö khö börö föna nomo biasa. Ha ölolo manö zi manö da'ö sekdes. Umane wai ne, ha usul khö Tuhan. Sakali tö wai sekdes. Mamane wai samösa ya'aga, wai sa ya'aga, mane cuma lapor khö mösa. Mane lö sa ma ya'aga ba khöna. Böi tenga umane me solo ke fetau ha. Si tobali nasa, ba RT khö. Ufaigi, no kesepakatan lö. Taku jawa misa itu dah. Atau berita acara ni serah khö. Khö namada salawa, eluahania atau so, Iŵa'ö surat melalui khömi. Ba na ba manana manö mangawuli. Mane, waki mana. Anak singkana manö. Bolo kuai dömi baero ku börö. Tua na foro bai. Börö cara mandani baero ku ba foro. Saya dari mana. Ba tola itörö ine tödöda. Böi alua khöda bahasa. Coba jembatan darurat meo kabu. Itörö tödöda ya nama salawa. Lacuru meo kabu. Mohu maka. Tola nai masih awa bukati hanu mekina. Saku nai ke bukati. Tanpa uang nai sakit bukati. Meo kabu no lacuru sopo ayane man. Ini bisa saya tahu so. Ya umane nai merasa nai ini mani dali ku wa ba kinete. Dali ku wa lan. So na faki ku la. La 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 ju jafuri aku, wa mita ufai mani ada. Ike yo Roma ya karo ku kenia ya. Mu iki yu te sisi tu juaro. Tapi mo halu halu. Afoa. Cara mana lagi kena kafoa ni. Ofeta, bahete cucu ke. Asese di kuka. Ba da'ö pemerintah desa. Iŵa'ö ina ba dödögu. He, na so rafe ita. Tapi na dani, oh, ya, liu khöda dani ba ya, ya, uku sama, mani ba sapalu. Aduh, macam mana sudah mau fani, mani yang fani jus. Bisa mana tai itu masalah pada. Lo ya, uku tu. Ai, fa, mani, mani, lalu, uku sudah, lari itu, lari, bajingan calau, so, la ba bisa mani, la ba so, lalu, uku hitaka, dari mani, ba, bisa. Iŵa'ö ulö zi mane khöda pengangkatan kau kumo kau. Me no hasara dödö, ai, so zi lö dödö, sai mane ba, ai, lö, lö, ai, ajo, lö, lö, lö. Iŵa'ö sai dö, oi, sai so istilah, mane samösa, so masalah ba da'a. Hasi tu baliane kedua. Mane ini dödö. Fökhö, tate'u sekdes. Tenga ha sekdes dusu dua ia. Sekdes, pokoknya dan. Istri kepala desa gina late'u. Ada cafu khö, cafu khö, mane lö lagi. Tola ini late'u, cocok ra. Böi late'u, lö mate kepala desa. Ba da'e na mamesera ina, ima keluarga mi matola, ne, au, ke mama ya. Oh, tafacunö-cunö kisa ti, masalah, oh, sedikit. Oh, ya, ita itu kok pernah gaya culi tadi. Ah, tage ya, uku coba bayar. Hasi tobali yane. Ah, baik. Ha, asese manasa. Ba lö ötaha ba wajua. Mamane wai wai, börö ba döi keluarga ba döi sibayaku. Ötaha. Hei, ya ini mane dan. Ni waca galai na mamane ya kan tafaröka ita, wa tafaröka ita. Ada khönia hana asese manö khöda. So manö bahasa efahö dani nasa. Lö ulia iye, so nasa ta efahö dani. Börö manö sadari börö kemikida. Coba raya khö nama dasini. Bolo kuai dulu, masa tua ma tu. Hemena, hasi tenga bö maya. Sa tua ma tua ya. Nah, tapi te bolo itu dulu. Tua kia ya kina maku ya. Mufona fale maka susah, mufo bahu, tau ya nama dat sama kamu fika ini. Mo yoro linya ya ini, mana ya kuci fale. Percaya sekidis. Mo yoro ya bapak, coba kina ya nama aku. Ada kita bolo dulu. Ada bolo, ada hui mama cucu. Udah batas, mana ai. Na so cucu mai danya ada tinggal cucu. Ai tenga ini bacu. Ewani. Mane, ula batasi da, ula batasi. Mane famai, famai, famai cucu, famai cucu. Tapi ya ita coba batasi. Ofeta ikut sekdes. Mamane ini ikut sekdes. Perjanjian khöda wai mafondrondrongo ya. Dengan asese khöda. Mamane ini khö. Hewene lö wai na mai ke salawa. Lö wai mene ka ba kantor itu. Atau tak? Apalagi ono alawe manö yugo na, ibala, ba ira, ira. He, dania ba saya ni mola, mola mana ni, lawe na sampai tabe lima kan, mani ira, atau miha. Kalau tu mana lo bahasa tahu. Apa bunyi? Mo mola dani mo so jalu, ana lema di kamar dulu. Kama khaita dani tuari, nama tanya dan hana jamu jimu ka. Ada jafu ke manga, la, hanya colau lau dani baya ita samu. Ada baru dah. Sekdes ada goi. Bendahara desa ada goi, kaum muda, tenga ha khusus ba khusus satu. Khusus ba dusu, ba desa Momolada. Ada mamane khö, tölu dusu ita khö mangukuna tau. Khö maki, lau ma khö ya ka. Berarti siapa banua ma khö, ada mau sarau ya mafalau anu anu ma ya ka tölu dusu. Ma, ma, ma. Tafalau ke anu anu demi, si mana khö mania, mafalau anu anu, mafalau anu anu ma khö. Tapi imane ita dulu. Moki abena ke. Böi ade ke salawat tamane ia tabakha ia. Iloania, na so isa kali tu. Tola sa'ae. Tapi na ia man. Mo ia salawat, ya mo jala tekus ini. Tapi ba da'e na mamesera dania ba öli maco sa. Mulai cuman beli. Yo. Yo. Baik. Sementara soal saran atau pertanyaan menurut Bapak Keuangan, hanya terjawab atau lajawab ira narasumber. Apa tahu? Tabe'e ginötö khö Bapak Linmas RT 1, khö Bapak tabe'e ginötö. Baik, tenga hadia sibai wa omasi kita agama, so sebagian ma itu dua pertama itu. Bale föna wa ma, föna ma'agö saohagölö ginötö si no möi Bale wa tola göi ma'ifu mane ya satua mawa. Tamane föna wa mawa. Cara-cara ya'o. Ya'o. Bale tenga de ya si. Tamane khusus wa mena aku dada jalua si. Tamane törö khöma, ya'aga hena, ya'aga masyarakat. Ba Linmas ma RT. Mamane na'i pola irugi da irugi. Belham, belham. Hadia pun. Möi törö khöma ya mane. Karena atasan. Na mungkin si mane nilau nama anak itu mane. Ano so, nu. Tamane wa ma. Na si mane aga dicola rumah masyarakat. Mungkin tenga si mane we. Tumane me ya'ami ira satua ma ira kapaloma kapaloma. Sibai ni. Lau da ine wa tola mawa si mane ya'aga. Ine na ua RT lima sepuluh lima ta. Si mane ka. Baero zi arai berkuasa ba da'ö, si tola mangai bisa ia asa. Mulai ra ba kepala dusun, ba amada sawa. La. Male da'a, kan peraturannya. Ya, mina itu aku ya. Komiso na ikorita bisa ia si tola maturu, ba bisa ra siniku. Da'ö sibai mati pemahaman. Male aiko khöda ba sebagian dua, ba zi ifa. Ya'aga masyarakat, ma ya'aga itu, si no kaum mito kita kali, ma RT. Ma fangawuli khömi. Na mimane wanguma'ö, no ya'ita, ba bisa ia. Da'ö cara dania masuk ke mama. Ai fada, urai itu. Mane khömi dania so, ya hasul. Irugi nia mengenai. Tamane matresi, börö me musuh. Barafe khöda iwa. Tamane nano mano tersiku aiko ado salah tua. Kan so waidi ko. Dengan segera dia menyebar. Ya agak tidak mati. Ini rumah. La, ulö giti toki ari so malaso. La, wa uwal dania. Böi dania, kesi mana toki. Aiko mena ua lamane ba RT. Maso katian mena RT. Tamane usawa. Yo tarai bisa tu RT. Irugi tamane irugi ba kepala dusun. Ba me kemana. Tamane na so kesepakatan. Ai faida, ana lö so wehedi. Mane, wasu wehedi, mane na dengan segera ia ata, cane lö melalui, bisa ita wanguma'ö namada kepala dusun dan sesua dusun. Lö ia ita re, kena suamat. Tola mana, mungkin tola. Ni wae begini te cucu nama fori, no mane, ya, kita nane makati nama fori mati, sudah popa. Sudah popa fori, nani hadu mati. La, hadia wa ua. Tenga börö kamakai. Tenga börö wa lamane misi bayaku namani a. Ih, anu na jani suama. Ana tafaso ibu saya pemerintah. Na lamane hadia ia zi tobali kasus ini hadia kelemahannya. Aduh. Lu mungkin ita maya, oh, ya sama-sama bukan mena ua, börö me sibayaku, sibayaka, oh. Ya bisa bahasa ragu. Andrö me na wa tola utema umane, böi tahanö böi. Na so kesepakatan fefu, jadwal. Yo, tarai RT. Böi böi tamane, terkhusus lamane, ha, kepala dusun. Kan wa tola terbentuk ma isi sambua dusun. Kan so atasan, so aturan, börö wobaki dalaha lö. Tobali ya'ita ba zi ha'uga tölu musu ita. Harus tarongo hadia döi sa. Tarongo. Irongo si sambua dusu andrö, irongo sambua dusu. Ma RT. Na hadia döi ia si tobali satu. Tawa'ö ia. La, ya'aga andrö u'andrö wa ebolo dödö dania, ya'aga andrö ma tere pati ba dödö, ya'aga. Aku udah kami do mana ini nami udah kemana tengah, ai, me fahuo. Tere mana benar me fahuo ni aku. Tere mana me tamba mana ini me ini ma tengah ini kan. Ai, perlu kamu, kau lah. Tere mana ni. Nah, hina na balu nama itu. Kalau mana nak. La, na lö imawa zi sambua. Umane tödö, umane no wa'u lö ima'e ba zi, umane na si fatölö khöma. Na peraturan ma'e si no lafatölö khö nama dödö. Na si fatölö sa ya'aga masyarakat sana, si mane osai. Lau, karena malau manö dania, malau dania ia. Ora. La, lö mai lamawa. Ai kuwi, ula terus sabli baje. Irugi susah dania tamani. Imena ua dusu sa, imena ua dusu, ua dusu tölu. Memang bagi-bagian lala haru, pamosa keluarga. Fefu sa terhadap ini falu kabar desa. Susah kita rupiah, ini nama salah, ini nama. Lö lamane lafuli, coba curu ah. Tobali aga curu ahe ba nifotöi aga ma. He na ini mibe döi ma. Mibe tou mibe yaŵa ndra kate ma'o. Mimane sökhi ba. Sökhi. Mimane lö sökhi. Lö sökhi. Ai, ya pe mata doi medania. Mifaigi ni na la ba lala si sökhi mi'ohe ndra. Ba na lala ba si lain. Hara do. Ma ya mena mangata medani mane bang. Hana ba lau. Ya, ta. Hada öni röi na ya ba dudung. Ada mamane bang ma, kemiso kesi. Imena öi terakhir. Irugi kepala dusun. Irugi ira amanah itu. Medo manö, da'ö yaŵa zi. Kembali presiden kota. Ya, iya nama ada. La. Mane wae kuat. Tamane, ai ku bayar tinggi. Ma kira-kira so te cucu baru ya ukur pas. Tamane bang ma ide ku bagi naku. Manana ya lö furi lö fena iya hale. Lö bale harus tatadoi ua he bisa. Nano no nano labi lamaran na. Ni hanu ua he bisa so mama da kepala dusun. Ada hulö wa mate cucu kami ba tola ute mate. Berpede ku bagi naku mane dengan segera ya tadi mai tadi masuk ke mas. Made, sudah apa? Baru faigi bersih dua minggu. Lalu ngade wae bulu dulu. Tenga umane sama abu kata uka. Buci suya cuaya baik gila. Tanya sakit dua. Nasi sup bana. Bana si, bana fafu. Bana. Tu ai ku babe mate ya aka hitu pengalaman. Sudah baca satu sino. Alwa kena Tamane, tenga ya'aga, tenga khöma so khö sikula. Khömi ya'ami khöda ba, yo kabai. Karena itu kok mana itu, ba, kita, BPD, ba, lebih kepala dusun, ba, itu mana kan. Tamane, ai ba RT ini tak boleh. Mana na, mana bersih, na, wa, tetap dulu. He mena ua, lamane ba nguma. Ma, so lupa mane ke, gue mesi bayanya, baik. Ai, gue si baya ke buka mane. Nah, itu kan, itu kan, itu kawa. Umane itu, rasa-rasa tamane, ya, itu tadi. Faigi, kula mana itu kan, ya. Ya, ami do faigi, ada tidak ma, be kami itu balik pemahaman. Ai, ku kita famare. Kafaluma. Ai, ku kita kama, kafaluma. Mahori mi ila cebua sedikit, bang, ila cebua. Imane mi tiba-tiba tödö mi zomasi Lowalangi ka somasi. Tiki ai ku mate ya. Ya ai ku khöma ya'aga si no mifahaö. Efai. La, na ya'ami ami mane ka. Ai co mi'ohe ta, mi'ohe ta kami ba dulu nara. Ai ya, mi'ohe ta kami ba co. Na panai muhabai buat itu. La, ado ya'aga ba zi mane ado tamane kami so. He yo tarai kereta. Jalua mena ua si mane si mane ua. Kami paling kita mina mina. Paling ya ini. Ula ua si mane ado ua. Itu balik ua. Kami mak. Lebih mana lagi. Balik. Na so si te. Satu moroi ba niŵa'ö, ba ni'urugu. Iya, kamu lebih baik itu. So kiri aku, terus sana. Umane itu, umane dalam dua dan umane, ya, ya, anu. Ira bapa ba ginötö Lowalangi, ira bapa ginötö Lowalangi. Ba harus ini tiba-tiba. Aekhu ba da'ö, tamane, aku dia ada. Dua ia namanya mane, mane, tenga aja ya, langsung kita tamane, khömi so pertimbangan wana ma, utama ini, so matua kali, Ulö si mane wa wai tapi. Ya. Baik, Pak Kohu. Tentang masalah si mudah terjadi ke dalam. Kau na ada salah. Lö sa senang na pada salawat, so jama terus tahu dulu banyak takut itu. Mana lain. Ba sini na pada salawat, lö cocok ya do ya do. Lö cocok ya dalam isi tahu mulai itu. Itu kau. Lö musako ini, baliu, lö, itu karena lami tahu mulai itu. Niŵa'ö, lamane tafalali ni, bisa si manö. Tokai mai fu wita ni tuti. Tokai mai. Lah. Tahu. Cuma nono nasu mai. Betul. Mani. Ibu sada doko mas sekretaris. Fora ka sada kamu. Salah takut kaka, saya nama bene mitu. Ini maaf, aku mitu. Deki maduku ni wong itu, Pak. Musai na terakhir tama murikum. Nah. Mau gimana mami serai? Mau mengalai. Fefu kesalahan si mau. Asio fakoi lö. Ba uluan imane lau ya'o ba lau te. Iya, iya. Kesalahan aku bau tapulangi aja si nasi teki ko bau ka. Laba mo mabu tau meluo. Pada melehe ku fefegegu tu bai ba. Ube nami wahu. Andrö mane khö bendahara. Me mane tu. Fura. Ba, mowa tatema gura kadai, mowa manga ita. Sakuaya. Aurata tu tapulangi. Ora ilau lo dia salah aku iba de ba. Dawe be na ko be ba muna lele. Wah. Ba, siapa le tena kura kadai ba moi fabu ko da sekretaris mane ba. Ai, na miŵa'ö hau kadania niŵa'ö mibacu ba fekegu, me mabu do ba bau benu. Nah, terserah ki khöda tola lo ba administrasi kina lamane. Mafake fena, mo mafake. Kara. Ibe khöma biaya sura-sura. Bali terserah khöra kida na bisa. Si manö inu wa cinangianya wa ba hal-hal si mane ati. Ulö si mane tinangia u. Wau, wai tafe. Ya'o. Ya'o. Lanjut mana aku labah jawab. Memang pertanyaan sekali. Baik, me no labe'e khöda pertanyaan kami pertama niki dengan hasil kesepakatan, talanjut manö, biar ala-ila lasimpulkan dania ira talifusöda atau ira satua dan narasumber. Kita tabuka termin kedua, ada yang kita sudah terlebih. Iya, mati, mati lima. Iya. Aduh, betul. Nah, betul. Saya usah. Ba persiapan pemerintah. Baik. Untuk termin kedua, datölu zame'e pertanyaan atau saran Bapak Kasi Pemerintahan RT 6 dan talifusöda atau satuada dania Ama Delina. Pertama, tabe'e ginötö khö Bapak Kasi Pemerintahan. Bapak. Saohagölö ginötö si no labe'e saran ba pertanyaan yang menindaklanjuti sudah si no teka khöda ba wa'aurida ba zi ma'ökhö. Perlu ya ini nifa'ema'ö adalah saran kepada pimpinan desa. Yang pertama dulu, keputusan da'a dania, mengharapkan ena'ö böi menjalankannya secara sempurna. Yang kedua, tafaigi rambu-rambu yang menjaga marwah desa. Hadia menjaga marwah pemerintahan desa andre, möi fatunö ya no mege Bapak Kaur Keuangan. Böi mu'osiwawöi, hadia mu'osiwawöi ya. Sering da'a, bahkan bukan hanya masa Bapak pimpinan desa membawa ola danö, no pernah alua. Ya, Bapak TR pada mungkin mau ta'ila, ya, bawa dulu ke Bapak Mawa. Kadang da'a dania hamese ita khö Bapak Lele. Yang sebenarnya itu kan tenga halöŵö ba desa sebenarnya. Desa zi lö cocok ita keputusan ba desa. Itu kan keputusan di desa itu kan pada secara sepihak. Karena banyak so atau niha göi zangila manguma fehedenya ba desa, ba joso jola, dauni ikuti kepala desa. Apalagi kepala desa mengikuti regulasi dalam hal keputusan. Tenga sesuka hati da manö menawa ba UBH, menawa UBH, ba lain ko, ami na masih terjalau ke sini. Tentu dalam hal da'a, mana tahu göi, so hal-hal tanö bö'ö yang memang menimbulkan wa tola mifalua hal si manö da'a. Da no ifatunö Bapak Kadus dua mege, ba ha khö dödögu secara pribadi Bapak Kadus dua. Ya'ita andre pemerintahan desa. Berfabölö manö ya ta'ila muhede. Na seenaknya manö talo, ya, ba, tenga dania ututu me ba. Me inötö masalah, ya, pater. Alele gau, wa, si toröi ba dödö na hol. Termasuk pun daga, termasuk pun nama Priska. Artinya lah, ya'ita da'a kan no so label da ba desa da'a, ai la ita na lafatunö. Secara pemerintahan, na tola, sekdes jangan diberikan desa. Tapi hawai itakuti rambu-rambu. Böi ai la, hadia na eja'i dania niha. Laho la famai, me na no wa bakha, bisa ya ada banyak. Umane, ama dörö manö, ya diberikan sanksi 1 juta. Dan mungkin karena pimpinan Bapak, tentu di atas dari 1 juta. Mungkin kalau baru masyarakat biasa diberikan sanksi 1 juta, tentu Bapak di atas itu lagi. Baru Bapak juga ya, memang pimpinan di desa da'a, orang nomor 2, ya ada orang nomor 5 ke 7 itu. Eluahnya ena'ö böi sa'ae terulang, Bunda. Menyepelekan, lö tejalawa nilelengö, ataupun inania nilelengö, tapi atas nama pemerintahan desa. Fefu sa'ae dania pemerintahan desa, da'ö zi ngamukhö, ya'ira fefu nilele. Karena dia, kami adalah bawahan pimpinan desa. Hadia da'ö ba ya, börö kadang-kadang ba ita de, faigi-faigi ke musuh ira ba kota luar jalian, cakap. Ita de bakha ba banua. Biasa politik, ya ita de mati lah. Mufamai-mai ita ba politik, biasa dah. So si kala, so si nunu. Ba lö ulele, mo pernah ulele ninau. Ba fefu pun na abu si falawa-lawa ba politik ba desa. Itu hal-hal yang lumrah. Sedangkan Jokowi Prabowo, ba famai ira fa politik ba negara de, ba lö famalalele ninara, ba lö ini lalau lahancurkan aset desa. Na talau sa'ae zinanö da'ö ba desa. Hezo tabe marawa banua de. Ai la ita. Marawa pemerintah desa itu perlu dijaga. Sehingga dania harapan ma kepada pimpinan desa. Perlu dijaga rambu-rambu marwah pemerintahan desa. Begi lain jai mana dan tola melalau masyarakat di desa e boboto ko. Na lafabua böli dania 100.000 safakurusi, oh, bua ke dania otu. Sehingga harga diri jual ba desa sa'ae lö. Kadang na jujur saja. Olo ba dua ni. Me larere ajura de föna khö, lö bisa khö melalagu, börö me amarasaki. Sindruhunia wibawa desa sebenarnya. Fetahö ewa bölö, fetahö ewa atua-tua, ba fetahö ewa be mena wa ene mena khöu si so khöu. Be lau da'ö, hewa mosakhi. Tapi hargai ia atas nama kepala dusun. Tenga atas nama ama gamawa. Tenga atas nama wa mosakhi ore ajura bakha ba kantor desa. Mo ba ide-ide ya. Tapi reputasi desa rusak. Wa mawa'ö ha. Asese khömi na, jujur manö zaki, da wa maŵa'ö manö. Döge aheta ya ba dödögu na maŵa'ö manö. No cukup ba dödögu manö na lalau-lau wa manö. Tagalö benia ila isini. Niha. Na ba kantor desa. Ma'ila ki malau ma wango'aya niha. Ba ma'ila ki malau ki wehede-hede si tenga ya ni fajau. Tapi ya agai mamani isu. Hai lawat, tödöna. Tenga itu tödögu, cak. Da lanjut ba BPD. Siduhunia tödögu ba khömi. Satua, na maksud ba desa. He wa si mana ada kakak, malu kakak ba desa. Tapi atas nama ini mege termasuk dua ada tokoh nomor satu adalah pemekaran desa Mobaola dan Dona. Menghargai dua dari segi. Tapi na lau-lau la talifusö ma akhi-akhigu, ma niha manö bakha ba lingkungan Makusaki. Dia ide dödöma. Me ba Soekarno saja. Ya, iya, justru cetuskan merdeka Indonesia da. Tapi tidak seutuhnya Megawati terobos sebenarnya kayak na me toko me kemerdekaan orang tua dan lanjut, anu, itu tidak bisa. Börö me memang ya itu adalah negara merdeka. He, mena mane, mena moleu-leu, da. Tola benar, no pernah awak ke kuna mane. Malu-malu, kira kepada saya, Pak Sky. Oleh sering dia bau. Eluahania perlu tajago da. Biasa ba desa da. Ya, omana na pun wal. Jujur manö, ba pemilihan BPD, da'ö me lö na faso-faso. Awai ua manö, ai fa ya orögu. Terus, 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 ua manö. Memang walu dong. Baru, terus betul da'ö, be, kamu tasi seuki ba, falua aku da. Tapi ba hulö ine, mo pernah mereka nang lalele dong. Mo pernah me, lai terus ada buku tatu. Mane hulö, börö kantor desa andre ya ine, föna nomomi ya, oh, manö khömi, miŵa'ö manö khöma, be, dan bohong manö da. Terus ada buku. Amena na ada hede, amena. Ya da. Mamane, bukan salah wa ba'o. Pak Kades, desa buku khöma be ada hede. Baru mai la moli. Mai, soal kami, tapi dah aku kantor desa, ada tahe, tak pakai ada. Ba benar, bino na Bapak Terno, aset desa. Habis aku bilang, ma, au, mana, Bang, ma. Börö me, ulö nyaman raka, Pak. Biasa, Pak, politik dah balik. Namo so politik misalnya Pak RT dah le jadi dia di lahir tak kena guru si dah. Biasa dah, baru orang bisa tu pemelawan ni orang ni. Lahir jo so ni wa jo ya pada so ita, ya oto ya hana. Misalnya, tidak, kita tidak bisa melawan daripada kesepakatan orang banyak. Na talawa dah, na apa banyak so ya. Oh, coba jaluan. Benar ni wana Pak Terno, Pak, di bang ada mo dekat. Lo mangada-ngada do lahir tadu komiti. Ba do ba do bali hai. Tola manö kila launia tanö do ba begi khö. Baru tengah ya ita curi ira-ira. Mo ira-ira, apalagi banua ia da. Mo pernah iŵa'ö Bapak Terno, tiba ini baru mo mana susi kula baru kai sekali. Tenga. Hadia da, oh. Tafaoma menghargai. Ne, jalawa, mo pernah ba do ba beda. Tapi lebaran do ulele ninanya. Ada hati-hati ita bakal. Ya ita de ba banua. Doji-doji. So ba fabö bangera. Ada bisa enaknya mana kalau lah. Mo pernah wa be. Tenga wa khu na fo. Sebenarnya. Si duhuni. Wa khögu. Fönagu, wa mungkin banggaku, dah secara pribadi. Na fa u'oi. Oh, jelek, mena contohnya, ni asu. Wena na uheta no be iföna dania. Ba berjuit na jelek, kita kena mati. Yang artinya, ya, sudah banyak, böi, ya itu soal ba desa, ada ubaita ada perangkat desa, ba desa, andre. Oh, fa böbö, kira, ya, dekat mati lah, kalau fa mau, ya, dekat mati lah, fa mau, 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 mati. Ini itu, mau itu. Halo, lu pernah fa mau, ya, sudah politik ini. Möna zi möna, kala zi kala, biasa do tarifu. Ya ita mi fabobohe tanga, ba maju ke desa. Ba maŵa'ö da'a saran ma da'a, ena'ö be'e ba. Dua-dua ewa dania masyarakat biasa. Ba malu ada ya ini, wa bakal masuk nome. Ini ba ulau-ulau. Ana tahu tahu tara ya ita, bara, kanu 5 miliar fefu kehidupan da ba desa. Ai fa be'e fa ba famusu. Ai fa famusu juga fa. Agö, na lö aboto ba dödöda. Bahaya ita. Dua-dua tobali ita dania. Coba wa, asa bua wehede tertunjuk ke Bapak Sekdes. Na persoalan emane anu mege tenga ya, oh tenga. Ita ni wa pate, ko bisa, aku manö ua nahia wa ahonu. Mungkin dalam hal wangai keputusan dania, böi göi, apa bi göi zi lö aobo dödö faoma fatabai. Ulas mana dö sarana, lö mabe pertanyaan, Bapak Mauli ke pemandu ruang diskusi. Baik, kita lanjutkan. Kita tadi kita ke Bapak RT Ono, ke Bapak RT. Lau tenga hadia ia bisa lau. Nangisa mese ka'o. Tenga ubilau facipa. Gomula dati lau. Föna wa'uwai sapa. Fa'uwai. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ia niŵa'ö. Ibe'e khögu urani. Aku tanya. Ba so ba Paulo, me lö u'ila mopas. Ira fafalo. Omuso dödö. Sindruhu omuso. Cuma dia. Ya, ya, iya. Ira tafalo wakati balak. Hadia döi ba omuso dödö. So gamaedola nirongo-rongo. Lamane, na fa'isi langono. Alusu. Mate hömö ba terjadi ba. Zono sode kadato. Miauli. Ena'ö dania ba tahun 2023. Miola ulia ia. Aduh, wangalesi. So ma'e na bali Bapa Ama Pele. Böi no niha si tölu. Lö ya töbangu, no lada. Tebai bangu, böi katoba. Motoroi ba dödögu, ya. Adenana ufawawa ne masoka aka, ba no mulai kumata hörö. Lö. Aekhu ba keputusan ba untuk dama. Eluahania lö ila mahalö keputusan. Ya'aga. Sigide-ide. Ya, ya'aga masalah. Omuso dödö kulina madanau ma'ena. Hadus. Ya imane, tofalisi babi, ba lima lagu tutu. Tofalisi, yo. Minum. Böi idania nifatörö böi imane, khö nama Mesra. Uŵa'ö mado. Hana wa no nitu khöda na falelele nama Mesra. Hainia bo da'ö yua mawarani. Yo lepa-lepa yo. Aduh, baba ulu. Hainia. Kaigi wa ine me lateheni niha Yosefo ba khö Roha. Wa awena döhö wa itu. Möi fole nama Mesera. Ai möi fole nama Perisika. Lebih-lebihnya ba möi kuk sao. Ufaefa. Uhana milau caila ita mofoma tu tau. Oh, ye fa, ai fa ina ta mo mina ne, ma, Perisika ba nao. Oko na khögu yaŵa. Ato ai tu khögu. Ah, isa. Tata da'ö nö. Höinia. Ai tu khögu. La. Somuso dödö. Yo, wa mai ni wa. He ineke mo wa. Hadus. Lania. Me no mengala nama ese. Lo ini kau tuh. Reke ma uta kasi mana ya. Na ohe ide. Oh, marufuku. Mangahuli sa, khönia misa. Böi tahao do tahese mane. Börö. Ake tuda taraku, ba ta'ila sa ketujuan. Böi bisa ta'o'ö neo na mata kadus. Bahaya. Awena na göna ba cunöa, takafalo date ya'o. Jadi ba ya'o fali siapa? Di balau. La. Tola daya kate tasarakö, tiba na la balik kate. Aila daya la, ulah huku calawa. Ade umane bia no mae beli mane. Si fao khö nama Mesirani, ya, tenga. Si so ba dödögu. Da'ö hine öma gufögö möi ba tema. Ha si manö andrö urugi wahuhuosa wowaita. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Tafatohu, ya, tabe ginötö khö Bapa Ama Delima, khö Ama Delima. Ya'ahowu. Wa tola humede ndra'ugö börönia. Tapi uŵa'ö manö hadia ia zinangea uŵa'ö, oya manö. Hadia fako. Ya. Tetapi si manö ya'o ba gotalua ba talifusö, ba talifusö, ba manofu dödögu. Si manö ra manö dödögu ba gotalua. Tetapi börö me möi ya'o ama Misira imane. Tapi ya'ita demo. Tenga manguma'ö ita demo mane ma si sambua so. Fefu hadia niŵa'ö, tapi lain. Hina fa'amabu, hina fa'alusu. Haniha khöu niha si lö manguma'ö hadia ia bolau si. Börö idania Geheha Lowalangi andre. Tetapi, wa tola humede ndra'o ba zi manö andrö, lö ebua lö böi japo. Takera kabölö ndra'o. Na u'angeraigö tödöu, ini. Na ulele ia nina namaosa andre, ba ha'awe. Tola na ina malele mena nina möndrö börö fo'omo. Sala kabanua, hadia ni'ila zi momane. Mungkin na iŵa'ö khöu niha bö'ö zi manö andre. Börö me mo aku selahamu. Na iŵa'ö khöu niha bö'ö zi manö andre. Hadia la bölö-bölö. Awa khögu mate ndraono mane hadia ni'ila-ila ninagu momane. Hadia manö nifalua ninagu khöu. Maha'uga wo'ömönia khöu. Si manö wödödö fa'abölö. Tetapi, ya'i. Fönugu ine omoma. Tenga melalui börö wa aetu ba desa. Tetapi aetu wa masalah kami itu tidak, tidak manguma'ö. Tetapi aetu ini ba walele sa ina. Mungkin na niha bö'ö me na banua coko tanö bö'ö zanguma'ö. Itu lapat. Na banua Cikalaka zanguma'ö. Hadia beli kusulaha tabe. Lah, mulia ini tau tara ya'ita tau hasi. Tetapi, ba böi bisa mimane-mane ya'ami sacua de ira prakadis. Oh, fofogöu cua mami sira. Sambua ya'o tu sambua ira-ira tau. Lö wö na ifatehe dödögu. Börö hana hö, ihalö tödönia agota dania misito. Ibau. He me na hadia nifaluania itagö manu iboto nomo, ilau zi lö sökhi tanö bö'ö. Mosa töi defönania dania mane ha teföfö cuo dania momagu ra. Tetapi lö ya'aga göi sambö fangera-ngera ba gadu. Mamane wa'aine khömi lö. Tenga melalui lamane hukum. Mifaigi zi tola awö zi tebai. Ana. Ya'ia wö sa niŵa'ö-ŵa'ö mi'aila'i. Börö me sekretaris desa ya'ita. Tetapi na lö tafatörö hede-hede ba zi manö andrö. Ya'o sambö era-era wa'aine ndra'odo ba gotalua nitu. Ba u'otarai me na ha wa'araso ginötö wa lö ohahau ndra'o me na. Mabukö. Mabukö ka. Ba ina la'ohe ndra'o ba gabacinö wa si manö andrö. Ba me na lamane zai mane hukumau. Mane apa? Sacua zamaha-maha'ö ba iraono zolo'ö. Tapi aduh, ya ini ya. Wah, ba ini na ira sacua ba kan. Lö sa kamu mau. Ya, ya, mau kurus kan. Awas si manö si tola uŵa'ö. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Baik. Mifaigi masih fahöi ita, faigi masih so nasa zame'e kembali pertanyaan dan masih tabokai termin ketiga dan sekaligus dania ba termin ketiga kita tutup, yang artinya bajawab dan kita kali itu sudah narasumber. Jadi tabokai termin ketiga dan tabe ginötö dania. Kita terima ginötö. Baik, me no tesöndra khöda zi datölu zame'e tobali saran atau pertanyaan. Samösa Bapak RT 4, anggota LAD dan Wakil Ketua Linmas. Jadi, tadi gina Ketua Bapak RT 4. Tidak apa. Duhe sewana tutu da mau ya. Kau sapa manu ya'o. Ya'o. Tenga hadia ia ba. Ya ini fefu masalah no mai de. Mau tarong, mau yawa, ya ira. So. Ha öfa wöi sabölö wöi. Ba lima ba mangeta. La. Dua rurö kuoti. Soya ngawali no mai. Isofuku ofeta ba wangeta. Afanofu. Na laheta ya tö niha ate ba nahia niha. Sohalö ba agama, sohalö ba desa, sohalö khö. Isofuku ba agofa. Hana lö misusu salaku. Ai, lö kafu kuat dahulu. Ada tilö, wareta jalawa ke mo RT. Da tilö fareta. Da tilö fanu. Ofeta me nana ibeke fede sala. Malamane me na, na ha khögu, na ha imane salawa khögu, ha. Ba na imane me na, ewa khömi kefe, feta ba gerakan desami, gerakan kota. Lö uri aku atö. Bila. Ma'andrö horö kuku. Fefu gerakan atö lö nila. Nah, atö wa hulö sumi dödö fönami, tenga misofu tanö. Ya'ami ni'ako kaku RT i'otarai. Ramadörö, zaman ka surat. Tona sope kuna manu. Ah. Berbono ka khögu. Apa ka khögu ada horö. Ketemu mereka. Ai tanö bö, fona sama na kumaya so. Wali tebai mi, oh, manö ku, he, tenga bakha atewa dödögu wa sumi pro mane ba bakha karu to ena abi he tatao e. Ha jalu. Ha ho, ha jalu. Terjadi na fatipa. Halu so. Atas tuju haniha okati. Maka nolo sakami na tuju rohumi. So ba kota lua kota ba dusu. Oh, tapi jadi, baka mau so tapi niha nola tani. Ya, ita bakati. So usul. Ya, harus so. Senang ita. Böi talau wa utusa. Böi tafadö. Ata bakha fadö tu lö karua. Atau. Atau berarti mana? Lö wena liku. Mangawuli sa khö tade. Mangawuli. mangawuli khöda. Uŵa'ö si manö, uŵa'ö ita. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Baik. Sedikit kita bahas lagi. Mau pernah andre menyangkut khöda RT. Ana baik, mege me ubukai khöda ruang diskusi, halala wa itörö tödö dasar pokok permasalahan. Yang artinya, börö me so zanguma'ö, mane lö pipi, mane lö papa. Jadi, tentunya, bagi ini, kita fokus kepada surat undangan khöda. Akan tetapi ini, teman-teman, saya mengambil alih atas nama pemerintahan desa sudah disampaikan pada tanggal 24 bulan Oktober tahun 2022 bahwasanya tentang regulasi pemilihan atau pemilihan musyawarah tentang pergantian RT, jadi tidaknya itu di tangan kepala dusun dua dan tentunya didukung oleh mana satu ada si so ba kepada dania ba RT 4, fefu RT 4, alangkah lebih baiknya kalau bersama-sama datang kapan waktunya, ba na lö göi fasala khö datua kepala dusun dania, kiranya kapan waktunya, kami juga siap dari pemerintah desa untuk membantu dan memfasilitasi ke rapat atau pertemuan tersebut. Akan tetapi ini wajib kita fokus kepada satu pokok, yaitu surat undangan khöda. Tatohugö, tiba ita ba nomor 2, ba pertanyaan nomor 2 atau berupa saran khö zatua anggota LAD, khö zatua ma. Saohagölö ginötö si no labe'e ba ruang diskusi, ba cara-cara wango'aya ya'ita, ubai tapi ya'ahowu. Ya'ahowu. Mibologö wa dania dödömi na kama dania. Sinangea maŵa'ö dania bakha ba zalua ba ha si no alua. Si oföna wai mi'o'ö mo börö awena dania börö ufumamaha tau ba ruang diskusi. Bisa belajar tau dua ma'ifu. Sara dua nifatunö-tunöda, fakoi. Hulö abu dödö ba beda da'ö kutu ni ira-ira manö ba si no fao. Ba zalua da'ö. Samalua adalah sekretaris, masedes. Wa abu dödögu, sara fao khau keuangan mege, ba imane ia, saya ia bohu, sekdes, pasti mane nina, fao woti, nomoro 2, pasti mane, irege mane wai te piti fao, pasti mane mane. Urasa tödögu, wa tola ifalua ama mada sekdes. Bagi ma'afoli ba wola falua desa. Oh, menurut ya. Mungkin araya baca-baca, börö so baca agama ni ilang. Oh, na pertama, ya aki, ya, bahi, pamu, punya taroma. Onali ara, onali ara. Bos, ya, sa. Oh, ya, saya pelaku si lö omasi. Si manö oi mu'ila pengalamaku wa iha, ba niha-niha si yakin wa ini wa bohalu. He khö Lowalangi, ba he khö Pamareta. Aföli ya bosa. Kon he ya'o. Mu'ila wa kita khöri. Wala mana bisa ya, Pak? Wala aföli, tohali wa saya, wala saku, ikut-ikuti. Ahu, la. Inönö nasa börö me fefu ha salua. Tola na ha tölu macam. Masih tola nasa taper. Ada yang saya terabas suasu. Tenga ke iraono samalua. Masih ebolo dödö dana iraono. Namanya ai. Börö bali gawe tahu. Fefu göi zi fahuhuo, ba selalu si manö atö sai sari bakati. La. Intinya, Bu, eluahania, ya'ia no mai ba wohalöŵö. He khö wamareta andre da'ö bae khö Zo'aya. Ara ita wohalöŵö ba da'ö wa ini, wangila aku lö bosan itu. Ai. Lala wa umi halöŵö atu. Börö manö hana mandiri ya watia. Börö me afoli ia sai ba ti mangila sai do akali-kali. Adu mamane ya. Ta'alu bilang kali ya. Bahaya da. Eluahania ha, sudah ni, ba eluahania ya, amada. Samati ba hede sola me cipta kunanya ba bakal kami ya. Ules mana ni wa, bobai ita. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Baik, sama Towi, saya tadi bilang ke Bapak Wakil Ketua Linmas untuk kami bisa pertanyaan atau berupa saran. Ketua Mas. Ya'ahowu. Pertamanya, langkah sepanjang. Inönö, langsung ya, diakui, jadi amat, sebenarnya, atau ke mati si fao. Ini kena menurut ya'o na ini, lamane, mukaco na ba na kafal. Memang kena ba da lima, bisa, bisa, bisa ita balik. Kafal ya. Bisa ita balik. Ba hulö alaŵö ita andre, semakin wa lö kitawa'ö göi ba eja'e khöda, no kitawa'ö göi ba sindruhunia, yo tarai milohö. Lamane, so pemilihan milohö. Mona imöndra wanekö ia. Langsung möndra yo ba nomo na ba dasar. Ayo. Ayo, pemilihan bupati. Ikacu. Termasuk waya kotanya, termasuk Bapak Ahmad itu. Fale bisa. Fale. Lamane kami bisa, oh, bisa supaya kafalo. Biar dan sukrenia. Sukrenia. Ya bisa tapi. Lah, ba hulö ke bahwa Na fapara na eci mane aga. Ini sifat kami. Andre he, i dunia. Coba temena eci mane aga. Salawat ya ita. Desa Mubawa. Bupati, wakil bupati. Bukan drama dia. Kafalo ya. Lah. Ini dia bawa. Yang Cuma. Coba kenapa mana dia? Salah kamar. Ini perlu fama lima aku tak pakai ya, coba. Na fama aku ini lo bagi itu, kamu ya siapa siapa teko. Cuma mengerti na kau sama sama kau. Pernah. Ini jiwa na isu coba. Na ada ni mama ni. Lö mane ni, na pada sakit. Eda kita kena ke mana? Ya, ita ada itu. Ma, ada apa terjadi? Lah, wa. Salah betul. Wa man, saya merba di nomu. Wa mena kapa. Wa. Salah. Wa, ulau, ulau. Petara yang itu benua, Bapak bendahara. Sejauh ini adalah aku saya. Cuman nih, mehete ya. Belum rata-rata mana ita, soal agama, soal agama desa. Wah, satu. Sebenarnya lo rasul. Iya. Le fefunia nina niha. Bagaimana lo, bagaimana? Ya, wa, lah, wa, wa. Ya, amin. Nah, ofeta minana ina mane yang maicu. Apa ni? Kena no. Kena berapa? Bahai fokati mena'ö börö-börö dania ndra'o. Simane kurusi. Tonga ina boto ye wakato berani somena tidak cocok ndra'o. Wosro si sifa mica. La do pua dani be sapua meca si baku fu be ici mana. Apa bisa dani aku baku ni buah na bare kami akan mica. Nah, ami ina mi ila hade dia jadi. Baka ina dania le tua ica ina ora. Hade dia. Yau. Yau. Baik, me no ba tölu sa'ae na atau tiga termin tabuka ita pertanyaan. Halö göi ya sudah ya ita, same'e pertanyaan atau berupa saran. Jadi tabe ginötö khöra talifusöda si no ini sebagai narasumber, mulai dari Kadus, Kadus 1, Kadus 2, Kadus 3, Wakil Ketua BPD atau seluruh jajaran lembaga BPD, Ketua LPM LAD, dan Kepala Desa. Pertanyaan mege dari Bapak Kaur Keuangan, satu, meminta biaya administrasi, B, membuat berita acara, C, berjanji ba kantor bila mana diteruskan pada lagi kantor, maka berjanji salah satu oknum atau talifusöda yang dekat dengan lokasi, maka berjanji di atas berita acara atau di atas meterai dan bahwasanya aman. Kedua, Bapak Limas dari RT 1, pertanyaan mege, sara ua, segan untuk wame'e si sambua fehede atau si sambua saran. B, itörö tödö mege ke Bapak RT dan kita anggap itu berjalan pada proses. C, hadia sanksi apa yang berupa atau degu-degu ya, na lawa ina seperti apa? Mangaruli cui dania khöra satuama atau ya'ita si no urahu khö nahia. Tiga, moroi mege ke Bapak RT 7. Mege ini andrönia aekhu ba wangosara dade na kiranya ada penyelesaian, tenga kejadian mege tenga la'ejosi, tapi tokai Ma'ifu. Dan keduanya mangawuli ia zui ada sanksi, yaitu berita acara. Keempat, kasi pemerintahan. Sara mege zi no dödönia adalah keputusan berita acara yang diharuskan semua tokoh, mulai dari kadus atau semua jajaran terlibat dalam berita acara atau notulen rapat, ya. B, sanksi untuk hal ini. C, kantor desa meragukan. Hulö si manö mege moroi khö Bapak Kasi Pemerintahan. Tefatohu, moroi mege khö Bapak RT 6. A, biaya jadwal mangawuli mege ba niŵa'ö Bapak Kadus 2. Dan B, föfö zi toröi khö Sekdes. Hulö si manö ua zinörö dödönia mege. Keenam, Bapak Amade 5, biaya administrasi dan niŵa'önia mege ititi ine, nifaigi zi lö heza'i niha. Ketujuh, RT 4, itörö tödönia mege tentang wamenia RT dan tabe'e dania waktu dania khö Bapak, sedikit waktu kepada Bapak Kadus 2 dania tanggapi, na bila mana ditanggapi di ruangan ini atau secara khusus dania ba pertemuan Kadus khöda atau Kadus 2. Ngawuli dania khö Bapak Kadus 2 dania. Kedelapan, anggota LAD. Dan saya rasa ini juga sesuatu hal pertanyaan yang sangat diperhatikan dan mangawuli pertama akhirnya seperti apa mekanismenya. Semuanya mege mungkin merasa bosan. Yang artinya merasa bosan pemerintahan desa dalam jabatan tersebut, andrö wa tola ilau-lau manö si manö da'ö. Tapi no tertunjuk mege bahwasanya merasa bosan Pak Sekdes. Karena dania mangawuli zui ra ketua ma, mananya ada bisa ke. Kesembilan, wakil ketua Linmas. A mege, imane banyak kesalahan atau banyak sesuatu hal yang fatal sebelum ini yang telah dilakukan oleh Sekdes. B, seharusnya seorang Sekdes harusnya menjaga di bawah kantor desa. Kenapa? Karena memang dekat di lokasi. Lö möi niha bö'ö nitötöi adalah ya'ita sahatö ba zinga dan termasuk mungkin Bapak Kepala Dusun 2. Hulö si manö ua pertanyaan andre, dan mabe'e ginötö khöra talifusöma atau khöda satuama narasumber, mulai dari Kadus 1 sampai kepala desa. Khöra satuama be'e ginötö. Bolo demi, si kena pagi lagi kalau bagus itu malam. Matua bolo demi kita udah kali. Matua ile wali wagu ate lembamu bai tabefu, jara-jara jauh. Jauh. Yo karai pagi ita mege beli siwa na ama beli fugu kira-kira mege olu ita ba Gunung Lamada Salawati untuk jaga anak, kejadian bakal bagi kamu bawa urat. Ewae da'e niha na'o ya. Tari-tari fanguma'ö. Jadi aku alu ai tuna oya manö. Ini perkara safuria, seperti ufona mau berangkat, laba tai katipai. Moloi telegu osa meseya'o. Tamane si no ifahaö ia da'ana ua, ba ma si no tatema, utema samösa ya'o sura uranga, kejadian ia da'ana nifalakuku bakha ba desa da'ana, fefu niŵa'ö da'u ya'ia. Tenga lamane tenga ya'ia, ya'ia. Jadi di antara ba ya'ia itaria mödesi ita dania hadia börö me somasi. Ya, börö me somasi ita samösa. Bani utari-tari zi fanguma'ö, tenga ufahulö manö, tapi föfögu sekali. Molo'ö ia da'a na ua. Tujuan. No ia da'a na, fawuo ba diskusi da'a na khöda. Ba ita. Oya ena'ö zöda, oya mena'ö zomasi si samösa-mösa ba tamani. Me na ia da'a na, na andre ia me na mo. Ya, afönu sibai. Lima tua darwai mu, ayo, amanakan. Apa perlu, Mas? Imane dödö. Awena gofu ke komite sa'ae. Töra moroi möi ba zi Farisi, sa'ae, bagi. Furu dogo malu, sama bode ya, Bang. Ai, be, sama sa'ae da malu. Tödögu molo'ö ya'o samösa ma'ifu di antara da'a huhuda andre umane uhögögö. Börö fuhugi da'ö sa, ta'imana sa tomo kena döu. Ada ulinya mimi no mai, tu kai mai, tu mai. Maruf, Umar. Ini nama iya, tu Maruf. Tu kai mai, ai, Maruf. Kamai futa itu ini. Ba umane uhögögö samösa ya. Ebolo dödö watatu. Waraheta musa. Tabalu-balu ke manö, ke tuhu na sa'i manö niha sa. Andrö, ma'andrö mena'ö na khöu na tola ia da'a na mengizinkan ke ndra'ugö bale. Hau lö famamahama bale. Mamahama da ya mane si mane ia. Na milawe ma be khömi si pale-pale. Bali. Lö wana, mane, wa, so, mulu, kena mane. Jadi, kita mane usul da, mane, ba, so waktu lah. So kena tinju, dia pernah bisa atau dan dia tak payah. Di amada, di bosan. Bagi tawa bosan. Ere möi nemo. Yo, kusama ini. Aduh, ini, Pak. Kemarin na no bosan ya, susah, lö mungkin tahan ya, dah. So, dia ke pasal lawan aja, dah. Ya, so begini tuh. Bisa. Lala ba, matörö halöŵönia ba. Ya, usah bosan ini. No lapor-lapor ke kami börö me ya'o sa ya, so tebai. Di mana udah paling gua, aku mau hörö, aku mau bisa, aku mau, apa, guna apa, apa, apa. Nah, aku sama mabu, alu, mau di wawa, ya, tahu, mabu. Aku no, aku na tahu. Lah, ufaigi börö si walu inötö, ikana mana salaman, salaman. Ufaigi börö ira-ira, bisa yatö. Ifalua dengan baik. Iso ya'ita ini ia da'a. He ide-ide dödöu. Ama Mesra. Tebai lö sa. Öfaha'ö wa'ita aka. Na'ö böi mafalua gö sa'ae ide ba khöna. Yalua khöda. Ba zi no terjadi. Hewisa dania saka ba fulö. Andrö u'andrö wa'i da'ö no usetujui tokai ma'ifu. Ya, udah sih. Ya. Ya, no, no, mati lagi. Belum. Mau kamu dekat, kita supaya mau. Dania wa khömi ba misi fa di sita manena. Duduk imanu dania uli. Nah, tahun aku ta. Aku dulu dari aku pula. Itu apa? Ada lewat aku. Kira so bahasa lagi demi nak. Ba ta'amane uli. Akha, ibe khöda zi tobali manö famaha'ö ya. Enggak ya, wai. Ya, ita. Ba mangawu-ngawuli sa'atö, ba zi sökhi. So li Lowalangi ufasugi ba dödö date lö u'ila, tesugi lö mangila ufai. Imane na mofönu zacua-cua. Ba na mofönu zabötö ifalua bai. Ada ia ba ya khöda, nanti mau ada pada. Oh, ya, ya. Ira ama ina. Hulö u'adogo huku na tola-tola. Ya'ami dania, wisata itu si. Famamahada. Ya, sehingga siapa? Dia hukum na ini. Liku ke ado ku kana, kena suruh ke susu khömi, mau aku ni mah. Bani beraksu, aku buda wasa ini, aku beraksu. Musambui, ya, makan waktu mana ke ita. Na so bahasa Rabi dulu, pertama ni mina. Au ka ngawua ia no mate tölu ngawua, kata mane, iwa'e na mate tölu ngawua ba ia. Jadi wara, kembali susu. Mane, sara ini mua, ba sara mua, rasa mua, hanya ba. Udah jahasi mane wajib sebagai setaku, kota dua, udah, ya'ahowu. Ya'ahowu. Baik, dan soal tanggapan moroi khö Ketua LAD dan tafatohu khöra talifusöda narasumber, khöra safama. Fatua lö mofaima seperti ini, ba uwa'ö tafifu ya'ahowu. Ya'ahowu. Ba hulö fahulo manudu. So gamaedola zatua imane sifu dongu, ba gigo so, sifu gita, ba bawa so. Adalah so gamada kepala dusun, gamada kepala desa. Ba wangai si tobali keputusan. Tapi mafari ififu ngawalö si tobali fehede mege adalah tujuan pokok utama ena'ö böi ijabi zamalua. Da'ö pokok utama. Itu demikian zi no terjadi ba zi no numalö adalah no labe'e zi tobali aturan. Tapi ena'ö tola be'e ja'i niha ba wamalua si mane da'a, matötöna dania da'a ba khöda raka desa atau kepala desa. Ta'asogö zi tobali keputusan. Zi tobali keputusannya na terulang wamalua si mane da'a, tabua zura di atas meterai. Milau mamisa, ada lö fauju-uju dia, da kami seko, mua be'e aturan. Hadia, ha sambua teju 5 juta. Tau ia fateju mene uwö naku kefe si 5 juta, na fateju. Ya, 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 ya. Lö khönia kefe si 5 juta. Atau ia fateju mene masih. Tapi na fateju si mo so ba kefenia 5 juta. Tapi tödöma ba zi no terjadi si mane da'a. Bisa ita mane ni bangu ma'ö ni awato ta'ohe ba ni khai guru giwa. Tapi tabe'e zi tobali tagapa. Atau si tobali pegangada, bu'ulida, ba ke depannya. Tapi wa mau da'ö, he mena mengenai ba zi no hancur ba desa. He mena igati Ama Misra. Böi me wa tamane no itetukö no mangala ia ba gotaluada ba zi ma'ökhö andre. Fefu zi no terjadi adalah heŵa'ae na tenga ya'ia, tapi me tamane sebua-bua biasa, tanggung jawabnia, nifotöi, hadia zalua ba ni'o'ö. Tapi tödögu ba da'ö, eluahania, Tabe'e zi tobali agama nasa niha. Na tölu ula. Ya lue da babu. Falisi. Fuania zamalua tenga sekdes. Fuania zamalua. Ya lue da babu falisi. I'öli da fiber atau Bil Sanusi. 5 juta biaya. Kama tunö. Tapi ba mawada, pasti ia ngejaku niha, ba malua na bisa ifalua manö. Jadi so khönia TV si ao-ao, ba so khönia ba si dele-dele. Ba so khönia puli cori fada atau duit. Na ifalua, ba malua si. Tapi mata gafi mege, ba wehede Bapak Madulima, so keluar ga. Wehede ke. Jadi hau. Heŵa'ae na mamane-mane ia no mege, nilelemö adalah ina kepala desa. Tapi tenga ina kepala desa, ina desa. Membawa orang. Tapi mamane ba da'ö, na niha bö'ö zamalua pasti ya'ugö, oföna aetu bagimu khö nama mosa'ö. Oföna aetu bagimu khö nama mosa'ö. Lö mungkin ma'akö ba hau ya. Apapun ceritanya, so li Lowalangi mane. Haniha zaboto ba duhu, samöi falukha wangi. Imina hilau mufönu-fönu namania khö nono selö. Ba me aboto ba dödönia namania. Ficawa danga bu. Mane ba, apa ya ini wani, ilau la. Ada. La, ada ilau. Tapi mamane sebagai ya'aga masyarakat Indonesia. Ta'amölisi. Ni'amölisi dan luar biasa bahwa pertama, ta'andrö saohagölö me so perhatian pemerintah ba wamaigi ya'ita bakha ba desa Mobawa Ura Dani. Tapi na mi'onara ya'ami ya, zamawuka atau sokaco, kemudian abölö dania awawu. Kan masyarakat itu benar. Ya, ya, satu zaman itu. Lah, wamawa dari iluarnya. Ba hulö so wehede guge, ba wa'utagapi tobali pertanyaan mege, mane hewisa. Hewisa tobali pegangan dan ba zi so biföna. Lah, wamawa dari iluarnya. Fede masa mangawuli ke ma anu-anu. Ita ya ta'u niha namu. Aekhu bakha ba musawara ni. Ada bernia. He fefu gofu dia hukum, tapi na jatuh ba musawara bisa ajuju hukum. Jadi dia bernia so ke musawara ka desa. Me musawara desa dan yang difalua dani, lö bisa so zo'uba. Na so zolaga. Contohnya, atura si no tabua ba zi ma'ökhö andre. Tapi kada idania, hana dania lö selalu ti'uba, ha sebatas kata-kata. Tapi tödöma, oh ya sebatas kata-kata. Tabua di atas meterai. Fefu ita ya'ita satua, bisa dania kepala desa. Iluarnya natur ula. Sarania öfa faosatö si no terjadi. Ibu apa nih, mau ibagi ya cuma main di mana. Ini baik beda. Maka kalau memang ada fuli lah. Maka dia buat dan lah, bawa batal lah sama ngaji ina abu doa. Ina abu doa buat dulu dah. Bakha ba desa. Doain ano itu gamegi su bagia ma'ifu manö mengenai ke Bapak RT ini. Tapi suka mai lula cacu kata uga. Miföna lolo ngabamu bebe bakha ba dulu. Milu, ada oleh-oleh kira ba sekolah. Kamu jadi cuma payo belo, bawa ke ngai pulang motor. Kamu ni haja ki manu, wali ki oleh kira ba sekolah. Butuh ni kamai. Imane kamai lola satu. Eno guna molowi bu, ba sonao. Ba mutötögö manö na ha gondrani gao, böi mufözaŵa-zaŵa. Ha cuma wo fuli sumi do dulu uju ya. Ya, ba ya akhir gai. Ya, ba ki ohe sudah ba bisa lu ohe naoma. Mane lo ohe bisa ba zaŵa naoma. Fuli sumi do si do mane. Ya, ya, ya. La, ba. Dua mau sakali maliwa-liwa, si maliwa. Ta'uwa-uwa. Tanya wa ta'uwa-uwa. Aho. So li Lowalangi mane ya aho. Ba zi musu. Lawa, ya'amada kepala dusun, ya, ya'amada kepala desa. Lawa, lawa, ya. Ini mah ada nunggu ambil kino. Hana luwa wa manö ba lö u'ila fao satu da kama desa di wa manö wa itu. Beda bena, bena, bena fao do ba wa. Ke ko da do atau ba wa da ba na feda di ba desa. Ada wa wa manö. Pade manö to wa ini. Beda lö kimi ila kamu takut. Lau-lau sino ila kamu takut. Ya udah ba fao wa. Ya ini. Imane ini Bapak tadi kepala dusun. Bapak Ela demikian. Beribu. Aduh, mana begini. So, bitono. Lagi ini mane balai. Lai fuli ziwa mane ba tokai mai. Fökhö. Wa maŵa'ö fökhö. Maŵa'ö. Ini mula te, si bawa buah. Mamane ki ba, ba, ba. Ya'ugö. Bapak Ama Mesera tenga, sekdes. Wama. Ya'ugö Bapak Ama Mesera. Ya'ugö cuyu kusi kusi. Lö macuyu khögu. Ne ake sabu siabu mau malah, malah umar kusi solo malah umar. Lah, ya'ugö cuyu kusi kusi. Lah, hulö dua, banyak mane foma. Jadi foma. Lah, dua, atas nama desa atau jadi apa nama wasa cuan. Lah, bang, lah, dia. Ya, ini. Lamane-mane bakha mai dola sacua, ya, huju lobu dua nas. Hau, hau aseu. Hau, pada dulu kota. Ya, huju lobu maru kiawa. Ya, kemilau mati, milau. Ama aku salah wadah, ya, wala kemas. Padahal lah memang lalu tadi. Mai tali wadola ya, padahal lu. Tenga fede made, mateku, nga'o nai. Jadi bunga na rugi. Kamu ke feki lah. Siku namanya mate manulai. Ini nyama dukia. Lah, wa, luane. Pawang ke nama ada kepala dusun, ada salah. Fede ma. Lö sibagai si no ukuti mege fefu fehede adalah sebagai pegangan ba zi so miföna. He, na mo maŵa'ö zi wa mate ba tenga keputusan, no wa mege no, sefu dongo bagi oso, ba sefu kita, ba so. Sangai keputusan da'ö. Apapun ceritanya, heŵa'ae so nama salah. Tapi ube'e lö sangai keputusan. Baru kepala desa satu. Kepala desa tua, wih, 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 saya masa kepala desa. Sangai keputusan. Tola tamane. Heŵa'ae na kepala desa si baya. Ila ononi. Baik, ya, kedua dua aku. Amaedola jato mioguna. Ya'ahowu lowu luar nasi, muso ndra'ugö. Ya'o fede ma so aböta, ba mibölö-bölö ba na so si möni, kui bolo khönia, niana lö wa manö wa meke lö uliai bisa posisi. Tapi na nai fao-fao ita bakha. Saja, ba ubai tapi ya'ahowu. Baik. Harus dari atau tanggapan menurut dan tafatohu khö ndra talifusöda atau satuada, moroi ba lembaga BPD, Kadus, ada börönya. Ya'o. Wefwene miki sara ne kita. Na ofeta ba niŵa'ö si tokai ma'ifu. Lö u'ila tosa. Na lö laŵa'ö samina, ube'e umanö. Awena na oi mafalua mena ya'aga soalö ba desa. Ini terkecuali tega soalö ba desa mena ae. Talakukan. Labörö me oi tanö bö'ö ca'uca guma'ö tokai ma'ifu ae sa u'ila. Lau ila na mina'ö dua nama kiri ma'e. Sama uci. Ya, uci ngai. So sapua ufaha. Berani juga manusia. Kawai. Hello. Börö lain-lain ba cila. Mai be'e yaŵa tuda. Itu lain. Bale imane ba ya'o tone kare kasu. Bale kita. Ada dulu. Wai ya, ya. Biasa ini apa? Balu sa'ae. Eba khöu wamösö. Ba efedeni da, khöu mada sa. Bukai kai kumanu. Bukai kai. Buat sudah habis dania musa bapa ni apa ni. Buat sudah habis sama sa dan pamida musa ba. Baik, sama lu dania. Males, males. Ba tau-tau, hotel mada sakit. Muni, muni. Muni, muni. Tola wona ifa'ua'ua. Tela ta. Mele ifa'ua'ua. Ba ada o so manö misa. Mena so na bayar dia, wah, mani mi be besar dia, ini bakal. Jadi somasi ndra'o, na cocok. Tenga ha, teka suba. Khöda ba da'a fefu ita i'otarai RT, irugi, lai calao. Lö bakha na fefu desa. Hadia ia nifalua ba tafatö'ö sa'ae, degu. Sa'ae, böi sa'ae hanya terkecuali ina na. Ya, Pak. Hanya ada ko jama kinaki ko manö halalu. Pamari. Pamari. Sanuai kara. Gara demi suah. Lah balik kita. Jadi so satu lagi cagi. Ya satu pasang. Kemana kita situ baca. Pernah saya teman gue. Tahu cuma dia lah, dia lah. Ama Yahud, ama Israel, ama Yahud. Dia takut baca. Aku kan, si lö sa'ae mamotowo dania, si so na khönia ia ni wana mapeni mane ba mo so, so khönia ki sau, so khönia pe upam si bini, so khönia bora si lau no bati. Coba. Jaga ke dania. Tapi kita itu mane ba ukara, ya, ini hanya ada. Tolele mane ila lawon. Wah, kona. Jadi, hukuma. Jadi, tenga usah lö. Tenga lö apa. So, hedi lalu. Dia mana hukumnya si loko. Lö si nia si lö aku-aku ma. Wa'ö numö ba labu manö. Hana tu. Ye, ye, ina. Ngai hune dania ba ini. Apa ifalili? Aso bona ina samina ya tu ni fa. Kota. Muda ni dau. Anu, coba coros. Mana bisa mengkain lau dah kena boki-boki. Wala jangan mau coro ya de tu. Mau mana kena mai tamang. Bai be. Bai be. Ya. Bai tamang. Bai be. Kasi mabuk hiu. Imane khö. Mane khöda lö molö, lö molö. Lö masok dania. Apa molö mukuna? Lö molö wa ba dai meföna. Aja lö bertawa wa. Bertesi. Itu manusia aina soal lalu udah bisa. Yang kedua, kalau Masuk satu lagi kedua ya, ini mina ula. Alele. Waki wa, wa mana? Wa mufun. Jadi, ufuli ifuli ba kai mai. Ai, wa, bro. Dibanding aku, Terserah kepala sudah ini. Sökhi wali, sökhi wai, mau mesra. Harap tiba jiwai mau bai lele, ya, bukan bapak desa. Jadi sebenarnya ila-ila yang usuan bana fatu-fatu, ya, surah, Ba mukö isa iruki-ruki dania ma. Ba bai fa ba, ba, yo te. Ayo seko, ba, so kelas. Sana. Ba, mungkin saya dania. Ai. Kita ya tu saya niha kukuan niha. Iya, ini. Mulai cu saya berafi, na tu saya culi dan aku percaya ni hukum apa, na dia dipakai ko aset desa, baca iman hukum apa. Jadi, ngawuli saya ke dalam luar ini, cuma setahun, dua ama mesra, hadia si manö fedemö, hede nama ia. Boleh bisa, kalau main mana kemudian nama ya, kita kasih juga, ya Allah, Allah. Mana mane lö tetawaku apa? Ya, ya. Apa idana mamaliki khöda. Memang ilau di lau nai ya uku mute kacu. Na si fasal falua da ba pepe. Jadi si buatnya i na udah na musuh. Wa. Fefu ita i'otarai, te irugi ita des, nihuku sa'ae dania niha solawatu, dania na no aefa. Jadi, Liturada ya dua. Liturada ya kami. Jadi, gasi mana tu, so ba dulu, ba. Ya'o. Baik. Mau baik tidak terlalu saja. Tentunya kepada dari Abang Ma'ruf, alangkah lebih baiknya dalam keputusan dana atau tanggapan terakhir disampaikan oleh Bapak mantan Kepala Desa, Desa Mumbawa Ola Danö, dan selaku juga pemekaran Desa Mumbawa Ola Danö. Jadi, pada talifusöma si masih bersangkutan menjadi narasumber. narasumber, tola. Lau, saohagölö ginötö si no tete'egö khöma. Ba lö utara-tara ba mosumange ita, ubai tabe Ya'ahowu. Ya'ahowu. Jadi perlu wa'u ombakha'ö ya'o terlambat sibai tebau ikuti niki waktu si no late'egö khöma juga. Jadi manö, ba lawaku ini ubi, menau feta khö. Kemudian, mubakha'ö ua wa ketua BPD niki berhalangan. Nah, jadi ya'o tou niki, ba pertengahan jalan niki, so zanaha ya'o. Tenga ini, tahu kan, Bu? Tidak salah. Ayo, samina batasi na imi na huda, imi na mai, mana tafahum, Bu? Eyo. Lah. Jadi, ba luwai tola bukiha, jadi tola palukai. Jadi, me ubi mulai bahas bahwa kejadian me luo 14 bawa sifu. Lau lö ba gadötörö ara kira-kira. Jadi, yang sebenarnya oya berupa pendapat-pendapat meki, ba pribadiku samösa ndra'o lö setuju ndra'o. Jadi aku me pelaku iaha badan pemerintahan desa. Oya tindakan-tindakan dan sanksi di sini fayadu. Ba ya'o samösa sebagai masyarakat biasa, sangat setuju ndra'o. Ya. Bahwa umane sangat setuju ndra'o. Ena'ö icua bali mami be'e, berani diri. Kau lagu kemaimo. Berbual ya i sanggup. Nah, uraso tödögu artinya, dalam hal kelakuan-kelakuan si mane da'ö, me badan pemerintah yang melaksanakan penyelewengan, maka artinya hukum pemerintah itu tidak berlaku. Sementara, beo wangaboto ba dödö, ia harus berjalannya hukum. Apabila sah bukti-bukti yang sudah dilakukan. Lah. Jadi, uröi. Tafuli i börö me ebua secara kekeluargaan. Ba umane berpendapat ma'ifu ndra'o, dengan setuju mi dania hina. Börö wa ini wa me ya'ami sololohe ya'aga zolaku khö. Berjanji, Bu. Apabila terjadinya satu kali lagi hal seperti begini, maka saya siap dipecat tidak dengan hormat. Kedua, senang diri ia ibayar anu miki. Nah, menurut ua pendapat moroi khögu hö umane, börö böi ta, na hawösa khömi ba witö, he na icoba lima miwa'ö khö. Ba da ibete yaŵa kaparane, mae molu salawa mena. Da ibete si padunu. Ba enai ba kato. Asal la'i hali ba alisi möi ndra'ugö tö mai. Ba ulele ninani. Ada khöu na khö urita. Wal pisong na lö. Jadi, hulö emosional ua. Itörö tödömi mege tentang kantor. Yang sebenarnya, hemena ama ia ba he ya'ugö mabisa. Börö ya'o ketua dua ba pemekaran. Tenga larebut manö secara wa'omasi ya melu. No secara resmi ia, laserahkö bula. Ya, ndra'ugö nania. Ditandatangani di atas meterai 6.000. Bahwa lö wewena siapa-siapa pun bakha selingkungan kantor da'ö. Seperti tinggal khögu. Jadi, andrö na labebe si tobali sanggahan urusan pemerintahan kantor da'ö, ba masih lö na samate tu serahkö ya'ia, so pertinggalan nami fai. Oi bawo dögu. Mofalukha ndra'aga nama ia me mangawuli ita ba dukha möi raya me apa. Mane, andrö tenga si lalö manö möi föna. Mangawuli manö ita. Micoba zi mane ata. Hana sambua pokok masalah, sambua nilakukan. Urongo pokok masalah andre ha gara-gara surat pernyataan mau diberhentikan RT. Andrö nilele mi salah. Andrö niperbuami wokökhö'ö haditu. Ulö wa ba dödöda, böi sambua zalua, ayo masalah, sambua nifalua. Hana manö lö fabö'ö, andrö dania kena teguran. Lah. Jadi berupa PHD dengan dua no terbukti sah bahwa no mifalua zi mane andre mi'ao gabung. Ya'o sebagai masyarakat biasa. Tenga ha sansi si mane andrö, tabua ia. Si setuju, Pak. Apabila berulang satu kali lagi, ba, saya bersedia dipecat dari jabatan sekdes atau pemerintahan. Oi, dania, awena oya, börö fökhö dania. Ya lö manö tindakan seandainya lö mena ia da'a andre. Janji si mane da'ö. Atau bali zui fökhö. Atau manö berani ba khöda. Alahogö mena dania. Awena oya manö. Möi, andrö manö cabu dödögu ba khöda. Ulö wa andrö dödögu na memang tamane böi talanjutkan börö fanema ma wa sura. Memang abua sa perlu itangani, si berwajib. Ba na tamane zui, khawalö si hulölö manö, ba lö u'ila na lö mobau, mofaigi tebusa sura andre, no mibe ba da'ö. Maupun khö Kapolsek, Bupati, Camat. Börö hö, mungkin so lala dania, jalan keluar untuk modal tödö lamane ai. Si tadoro. Jadi, ya ini niwa'ö rano miki. Tamane, ya uku ini so ba wehede namada, namada Ketua LP. Oh, mai, mane ba. Ya uku manö, ya cuyu, beci-beci. Ba, berjanji ndra'ugö, he mena cuyu beci-beci. Berjanji ndra'ugö dania, ba lö berulang sa. He ya'ugö, ba he ama. Börö hadia börö tobali gangguan zoya dan tobali gangguan kemajuan hal tanö bö'ö. Ulö ha, berupa pendapat si ma'i na lö göna ba dödömi, ba u'andrö wai boro dödömi. Uwai ta Ya'ahowu. Ya'ahowu. Baik, sudah beberapa kali atau sudah mengenal saya minta kesempatan dan masih ada lowongan untuk Kadus 3, Bapak Wakil Ketua BPD dan Kepala Desa, untuk wale yang setelah tanggal. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Sindruhuni Efraim ge si lowong sana. Fefu sa'ae na oya la cara-cara. Sehingga molo'ö fangera-ngerada, ba higi fangera-ngera samösa. Sehingga Ama Mesran ge ba beberapa poin ba jura, ternyata wa'ö ge dia mengaku. Heŵa'ae me na tenga ya'ia, ba dia mengaku bahwa dia samösa pelaku. Ba itörö tödögu ha börö di kepala dusun satu, börö me itöi nama ia. Tapi no tarongo ge khö nama Mesra da'ö wa ya'ia pelaku, sehingga oya ita zanörö tödö, hewisa ia zinangea degu-degu. Iŵa'ö LPM cuyu böci-böci. Tapi mafuli di ma itörö tödöma na iba'a da'ö ba huhuo mande. Ama Mesra andre, he na ini me na lö lawa'ö khönia, mungkin i'ila samösa. Hadia börö wa barani ita wanguma'ö i'ila samösa? Ba, halu'ura ya ine wolau-lau ma halu'ura wa si manö andrö, andrö ua dania. He oya mege nifabözi zi faulu, bala si ma'u. So nasa dödö, tokai ma'ifu, möi khö Bapa Talu sa'ae, tapi fefu möi tabebani khö Ama Mesra, tamane khönia, ö'ila wö sa'ae Ama Mesra, zinangiania, lö perlu sibai meragukan pada. Hanya saja i sangat perlu sibai niŵa'ö LPMD, surat perjanjian. Si ba desa andre, hadia di börönia, ya ini wa para minunggede, ataupun dania haniha, go'osi ma'u ndra. Nah, mudah saja diperbuat. Makanya mamane, sangat perlu sibai ua mege zura ni törö tödö moroi ba LPM, surat perjanjian, ba hemena ua sanksi ba zamalua, hadia di börönia, faböi menerus, faböi menerus, ba me no manö göi faböi ehöra niha, ehöra niha. Börö, hadia na moma'u niha wö, fona ine, he ha iraono ia, tola manö iŵa'ö. Tapi föna wa iŵa'ö, ba ifalua. Mungkin na no dania mulaksanakan sebenarnya sebuah pengeragönia na, sebuah fanababal dunia na. Hanya saja i sebuah töi. Nasa ba mena ina lö no tarongo mege khö Ama Mesra. Wa Bapa Cama zanofu khönia, sambua zadago ba da'ö hewisa. Na bakha ba zura dano mege perjanjian bakha ba desa, hewisa mena ua surat pemberitahuan ke Bapak Camat, börö me no berkaitan wa isofu ke sekdes. Ai fatahö sakuatu, ai ku tola ba zi tölu ngawalö ba zura da'ö, ba sawalö töi, ba walelesa. Tapi ya'e sa'ae na ni'ini ba da'ö, tenga sa'ae niha bö'ö mi ba da'ö, wa ni'ila hewisa situasi. Börö laku ino ma'e itu. Lagi laku degu-degu, hadia deh. Itu wali noro no ma'e te, ma degu-degu no ma'e te itu. Lö, hadia tö ni, hatö fama faboto ba dödö. He mena khö Ama Mesra ini, terutama hö börö me ya'ia ua pelaku zi falele. Mungkin ya'ami dania zi berurusan ma zolau da'ö. Sa'ae na ba hulö ha si manö zi tobali sinö döma khö ba da'ö, zi tobali tanggapan, na so zi töra. Ba tabologö da fefu, ufuli wowai ta ya'ahowu. Ya'ahowu. Baik, masih dalam keadaan proses kita. Masih so kesempatan untuk ke Bapak Kadus 3 mewakili dan Bapak Kepala Desa setelah tanggapan. Dan nantinya setelah sampai tanggapan dan anak, alangkah lebih baiknya hanya sampai tidak terulang lagi pertanyaan atau syarat. Ada bahwa namanya kita mulai dari bawah sampai terakhir, dan tentunya sebelum ulangan ini tiba-tiba, sebelum adanya terakhir tanggapan moroi ke Bapak mantan Kepala Desa dan selaku juga Kadus 2, tentunya na tola ya, pada ini ke dari sudah sadar Mada, selaku sekretaris desa. Atau na setelah tanggapan, terserah dania mana wuli kepada bahasa dania. Dania, ya, bisa ini. Dania. Tapi kita terserah sudah, memang masih so tanggapan karena lö terlalu kepala dusun atau mantan kepala desa. Dalam hal menyampaikan satu saran atau pendapat, fatua lö buat sebuah ini, buat itu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Dengan sanksi, sanksi daripada saya. Ya'aga samösa sebagai pemuda, kami sangat cocok, setuju. Karena lö, dan so ba segan ba dania na mumifa, ya maji tobali sanksi. Nifaluama ba desa andre. Lö barani ndra'aga, börö sanksi si no mibe'e. Töra niŵa'ö mege Bapak Sa'amara. Ada na 25 ini. Lagi ma, lalu mengerti. Ada ya kayak. Bagas nara buat curang lagi dengan ilau sekali itu. Kufaniha. Dia perangkat desa Kufaniha. Insya Allah. Terus fefu ada sanksi si no tasepakati ba khöda. Atau zui lakukan secara tidak terhormat. Mula si mane sinai. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Baik, masih dalam proses. Kita lanjutkan langsung bisa buat tanggapan moroi khö Bapak Kepala Desa dan lalu diakhiri oleh Bapak Kepala Dusun 2 selaku mantan Kepala Desa. Jikalau tidak ada tanggapan, tapi na so tanggapan di mereka, dipersilakan. Kalau saya sudah dorong, ya, kasih. Oh, baik. Ya'ahowu. Ya'ahowu. I'otarai RT RW, fefu zinofo. Ba lö kesimpulan bahwa Sekdes Ama Mesra no langsung mengakui salah. Dan terlebih na no langsung mengaku ya di hadapan camat. So, hanya camat, hanya Cifalele, nah, iya. So mege zinangea utanggapi, ba wohuta pagu dana, mane laturun. Berarti niturun khöda, dia memang salah. Tapi, miföna manö na laturun, manö bendera na. Tenga ba jalurnia, ba so ikuti. Tapi, börö me ba pemerintahan desa, aduh, fuli khömi. Na khömi göi me na alua, u'ila uhalö kesimpulan. Ba me ba pemerintahan desa alua na, nifalua sekdes adalah penghinaan almarhum kepala desa. Lö u'ila uhalö tindakan. Lö u'ila uhalö tindakan. Nifalua kepala ma sekdes ba worusa aset desa. Lö u'ila uhalö tindakan. Börö, so ia ba. Ba no göi mangaku. Ia ba coba. Töra-töra. Kita bagaimana coba? Saya selaku kepala desa merasa was-was. Wah, lingkungan da'ö ya belum aman. Hadia di pura, no tarongo mungkin, fauho manö ita ba kantor lagi. Ya, fala alasan ke mana itu? Semua itu baca ya. Ya, sehingga ada saran dan itu tak ya ke uang baru-baru. Baru-baru na awa ini uang, apalagi heŵa'ae na tamane mege sebadan ira nama Mesra. Elifas nama ia, sekoko ia. Tahu, ya cerita nama Mesra, tahu, ya cerita. Nama ia, mereka yang besok itu semua. Apalagi, no sempat iŵa'ö kepala dusun, limö ira ke bandar tanggapi bahwa ama ia, no saya ngirai ke, ia rencana ke mati. Lain hal ba hulu khönia, ya, oh, masih. Sehingga, u'angirai ke secara yang jauh, mulai. Ini dah ada apa. Sehingga, nggak ufuli khömi. Ya, oh, sebagai pemerintahan desa, ha menyetujui dan harus saja. Na, imane tö sekdes. Bosan ndra'o menurut niŵa'ömi LAD. Bosan ndra'o PA ke sekdes. Hana ba lö, bara-bara. Hana ami na ba muka umum. Wa uŵa'ö bahwa mege kas pemerintah. Ibenarkan bahwa benar falele ia. Baca lagi. Sebelum. Fauho mege ketua Linmas. Pernah itaiku ia, me inötö pemilihan bupati. Terlebih na samege RT 7. Ai tönai-tönai yaŵa, me o watako ira nama bersih. Oh, yaŵa göni. Lah, sehingga falele lesanya ada sa'ae, wangirai ketönöku. Tenga satua, bologö dödö wa khö komunis. Sindruhunia na no möi ke mena baru-baru ha, sama gaduh wa. Mari kita. Em sini lö wa ba mukau. Berfataru ke Nomo kali u'ila törö, halö nono pari ngöri yaŵa. Oh, ini, ini. Naga karoku ini, bawah ada, ini saya, ini, ya, ini. Nah, da'ö wa tola, wa abö ölö mai fuhede. Ole, tenga lagu satu selesai. Tenga sa'ae. Berarti itu pengina. Ayo, Fanda. He na tenga pemerintahan desa ini. Itu berat aja. Terbukti na ini LPM. Mifatunö khögu, ai tahu rayu bener. Baik, pilih batari kena mai. Nah, sama ini. Batanggu ita ade. Ura mimoso mane ita bakha. Ai fa surat. Tembusan ni. Apalagi lö ta'ila tahabu. Lö ke ifatunö ye. Ada we wano me kiri mi mani ke mo favor ka sama mo to mi harus satu. Hana hulö ni, lau reno, ini hana ome soko, ita tami biku. Sedangkan ya oma nuna ini, oma soko balu gitu keminano. Möila ya bunyi surat da bakha, lö nisebutkan. No mao so rem bakha. Laba ya'ugö ini si ya ini. Ulö nio no, odo-bodo ziliwi. I cipa-cipa besu si siwa ba. Aco-aco ini garau. Lö ifafali bakha bapak ini ini. Mau si siwa boleh. Wara tai garau. Wara tai garau. Memang amat ama memang benar fatal saya. Fatal. Ya, omane irugi anda masih was-was. Ada di börö me hede me lohö me tanggal 24 bawa 10, me möi ba ndra kepala dusun secara kekeluargaan, ba no langsung tagapi pehedenia me mani. Oh, börö kuna maya tu mengirai apa? Ini mau. Nah, umat langsung ai berdebat kemana-mana ini aku amat. Sehingga so rencana, baik so miföna dania, alu ada ba umane kantor ua, sudah. Kesepakatan apakah betul dan tidak. Hindari ita ua, ui ua tafauragö ba lemonu. Aya ia na sama si, ufa-ufu dödönia. Lah, lolo dania. Lah, utegu sa. Ifagamai khögu zura göi fefu pemerintahan. So zalua khögu ya'ami si bertanggung jawab. Mate ndra'o adalah ya tanggung jawab. Maka ifagamai zura. Na ta'atu. Ada barang. Ufangawuli khöma. Tola göi umane si korban. Ba tola göi umane pemerintahan. Tanggung ndra'o ua. Coba begini wa LPM. Seperti cuma nuna ikhöra misa, apa benar? Lima juta. Na ta'izo si manö hamina. Ya'ia barö-barö ba urusan. Na so kesadaran. Kan hau kahari ya. Sami. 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 Mau sebab dia mau. Apa na utörö möi yö na. Kan ya oto kan sadar. Kan ta'aga satu. Nah, tapi me mamelala wa menurut ya, oh, mate, mamelala wa. Nah, oh, mane ba, coba tebak korupsi mane. Sakali lah hukumnya, sekali. Hati-hati, miföna ini ya, rau. Coba tuh, ada lö, ya, oh, mane ku. Na, mau minta kau, ibe apa ku bola fili, baba, ya. Ana, sampai ini baba ni, hai, kama. Sampai kami tahu ni, hai, kama. Umane khöu na akhö. Ya, bakha perjanjian khö nama. Tabaso bo. No tateteke sura, aduh, saya, no tateteke sura khö nama dörö. No so sanksi nama dörö milo. Tenga ha ma dörö nai. Ani ha cola, urusan asli bisa. Ufatörö khö na deku-deku. Ya, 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 ya. Ya, sura. Ima baina lö. Utafas. Tola manö sai dania anggota de mani khöu. Mene, na ini mi ira. La, ezo si mane. Ada bareng la. Ufuli khömi ya, misalnya. Ufuli khömi. Bersedia, sekdes. Ama mesera. Bani wa midan. Lö bersedia, tafagabung sura. Ada keputusan. Kita lanjutkan kepada pihak terkait. Wih, sama nih dari tadi mana nggak adalah pemerintahan desa. Pemerintahan desa ada betul. Oh, gede. Ya bisa. Oh, gede ke uang mesra. Lalu na fahu itu. Na ila ama rawi. Ami na mangaku tu ya ini. Moro gede. Situ mua aku sunat sama fanele. Ya mau fanele. Kan haya kita mana tidak. Itu mau tidak. No sempat mena foma komunikasi te zena pada saat. So khögu, lö pernah ulakai. Fefu si no ta'ecu'ö keluarga niŵa'ö zangalai fa'amatenia lö. Wah, ömane mitebahö mö tola, hadia bakha si maulan, pada marau, romo. Nah, ada börö. Ya'e, tabe. Ya'e, kepala dusun. Fefu. Pengaku. Salo andre adalah salo ba pemerintah. Bukan atas nama nama. Ini adalah atas nama pemerintahan desa. Ohutu asepan. Diturunkan tou adalah bupati dengan kepala desa. Kan ada tujuan balau tahu balik turunkan ya tou. Ai tou. Larusa asi desa, berarti dah kalau nah kepala desa. Tamane, na ta'awa, khöda sadae nita'awasi. Khöda. Mulai semana te wai na suster singko, wa wai mo, lele mo, wa. Ya'o. Ya'o. Baik. No da fitu saja nih khöda tanggapan dan izin khöda satu ama. Atau khöda samösa jadi tanggapan andre. Tenga dania sinangea, wa bakha tanggapan andre saja. Pertama-tama dulu, kita buka, ma tabokai mege khöda ruang diskusi andre, ba döi Nama, ba döi Nono, ba döi Geheha ni'amoni'ö. Tabokai mege. Itu dulu satu pokok atau landasan wa'orahu ita. Tentunya, ya'o, atas nama keluarga besar PJ Kades dan atas nama juga selaku bagian dari pemerintahan desa, we'e zi sambua tanggapan mengenai tempat ini. Sara dulu, menyangkut ba permasalahan sejauh mana dan seperti apa bantuan wangera-ngerada bakha ba desa dan bawa pada. Dulu haniha mege zanguma'ö imane, o Bapa Ketua RT, imane, khöda sökhi. Khöda sökhi göi na ba gawololo. Ba khöda göi lö sökhi göi na lö ba gawololo. Jadi, mau bagaimanapun sesampai di mana pun kejadian ini atau surada da'ana, mangangawuli sato khöda mane ba haniha ya. Bakha ana ma tanya ke ya itu. Ba, kini we bakha lö möi niha bö'ö. Jadi, ada sebetulnya ini izin ke Mesra. Memang betul nyawa nama usaha. Yang sebenarnya, no uwa'ö dan sudah beberapa hari da'ana, saya pun no so ndra'odo bagian bakha ba hadia, hulö si tolazi tahu. Ha, itu mana tödöda ba forum. Sedikit ada cerita-cerita di luar yang menantang seperti apa sih mekanismenya seorang kepala desa yang baru ini. So nasa göi ada berita, oh yalah, aeku-aeku khöda ba da'ana ga'a. Ne ba, na lö khöda ni ba mabeta kaur umum. Jadi, tekankan ba nahia andre dan jujur. Mungkin no tahalö me dua wongi rafe, wah, wona reke lupa ke. No tahalö rafe, dan itu kesepakatan bersama dan bukti sudah ada. No so khöda, bahwasanya ya'ami mege zanuyu ya'o, ya'anoi kaur umum. Hanya saja ika'a, lö ya'ugö ba ginötö da'ö, no mofanö ndra'ugö, no mangawuli ya'ugö. Jadi, ba ginötö da'ö no wa'i hanya bakha ba bagian pemerintahan desa, ha tö ya'ugö zi lö maneka. Dan kita ya dana pun buktinya lö nirekayasa tanda tangan da'ö. Tapi dengan hasil kesepakatan ini fefu, tokoh mulai dari RT sampai Bapak heŵa'ae lö si möi ia, tapi setelah saya sampaikan begini, musyawarah yang telah diadakan di desa. Imane, Pak, lö fasala hö, fao ita ba da'ö. Jadi, mereka pun ikut membantu atau ikut wodukung tentang siapapun dia, kaur umum da'ö, ikut ira wo'ine wodukung begini. Jadi, be'e wangau, aeku pada ami ba kaur umum. Tentunya ine, ba tola irugi dania kake da'a, sara mangawuli ita ba tentang perkantoran, memang benar niŵa'ö selaku kepala desa mege, dia segani punya was-was tentang kejadian ini. Tapi So, tapi nia bakha da'ö, jikalau ada yang berani berjanji atau berani bertanggung jawab khöda ba desa atau khöda ba kantor desa bahwasanya berani bertanggung jawab di atas meterai 10.000, tidak ada kejadian mulai hari ini sampai seterusnya, selagi masih bisa terpakai kantor, maka ya'ita pemerintahan desa atas nama juga Kaur Umum ini, saya bersedia atau sudahlah masih ditetapkan kantor. Hanya saja ini kita membutuhkan surat pernyataan di atas kertas putih. Kedua, aekhu mege ba wehede da satua fefu seperti apa mekanismenya ba zalua andre, dan memang itörö niŵa'ö mege Bapak Sulu, mane lö laigö dödö ama Misera. Ba hawisa nakhimö, hawisa dalifusömö si samösa. Jadi, imane tödögu andrö, andrö mane ana mege alangkah lebih baiknya kita beri lowongan dania ke Bapak Sekdes atau selaku ga'agu ama Misera, wame'e si tobali hede dania setelah tanggapan moroi khö kakek. Hawisa ia gowaöna nifaluada ba zi ma'ökhö andre. Tapi no ususun ini beberapa, andrö fatua lö itanggapi kakek dania. Beberapa poin yang seharusnya, yang seyogianya tafagamöi ba zi ma'ökhö andre. Satu, surat perjanjian bahwasanya kantor aman. Ba andre dania so tanda tangan dana kakek, dan mungkin orang terdekat di daerah tersebut, ba mungkin yang termasuk kakek wa ini dania si berjanji di atas materai 10.000 jikalau berani membuat surat pernyataan di atas materai 10.000. Kedua, surat perjanjian bahwasanya tidak mengulangi kembali beberapa poin. Dan ini ditunjukkan ke dalifusöma dania Bapak Sekdes, jikalau berkenan. Maka ya'ia mege na lö saladu Bapak Ketua LAD, anggota LAD mengatakan jikalau sesuatu hari mengulangi kembali, maka apa landasan, apa teguran yang harusnya diberikan. Dan mungkin sudah tiga orang mege zame'e tanggapan ba da'ö nö, Bapak anggota LAD, Bapak tokoh agama, dan selaku juga keluarga besar dari Ketua BPD dan mewakili dari Kepala Dusun 3, bahwasanya jikalau mengulangi, maka diberi sanksi dipecat secara tidak hormat. Jadi mangawuli dania khöda da'ö nö dan tanggapan moroi khö kakek seperti apa, apakah dijadikan surat itu atau bagaimana. Ketiga, berita acara secara umum. Ya'ia mege zinörö dödö Bapak Kasi Pemerintahan, alangkah lebih baiknya berita acara secara umum andre, ya'ia nidunö-dunö mege andre sa'ae dania seperti apa. Ada bakal ya, jikalau göi ada orang lain yang melakukan hal ini atau di luar hal ini, maka diberikan teguran seperti apa. Dan ta'aetu'ö dania ha'uga labe'e bakha ba berita acara secara umum. Dan dana dania khöda berita acara secara umum andre dania, ba gana tateka fefu, ya'ita si no orahu ba naya. Awena dania ke'öfa surat pernyataan. Satu, berdasar da'ua wa tola orahu ita ma'ökhö andre, tentunya ada surat pengakuan dulu. Pengakuan dari seorang pelaku. Tentunya bagamöi dania da'ö nö ba. Ya, manö ita ba da'ö nö. Ya, gago manisra dania. Nah, berani ya untuk membuat surat pernyataan bahwasanya mengaku diri bahwasanya telah melakukan hal itu, dan jikalau mengulangi kembali, maka diberikan sanksi sesuai kesepakatan yang telah ditandatangani di atas materai 10.000. Hulö si manö wa tanggapan moroi khöma ba me manö ine, ba zi no la'etu-etu no mege, ya'e ine, kakek selaku ketua atau satua bakha ba desa Mopawola danö andre sangai khöda. Angetula. Hulö si manö wa ita. Ya'ahowu. no ulas kembali. Asese no sere acara di mana pun acara bahwa tasuno wa Zo'aya ba ta'andrö saohagölö khönia no bahwa buat ya, tasuno ba ta'andrö saohagölö khö Zo'aya, no saya ba jam umur kita, gak ada ya khöda. Ba fa'ema hili sa tenga mori HP mori, ahori so yaŵa. Mori HP ni khö. Na aku era-era na Mesir. Kita dani ba hoho sai. Lö, sai le sobantu ba ifuna isa. Asa paling merasi na songo. Tapi belum apa era-eranya, dia tetap dalam keadaan senang. Lö ailado ua. Ama mesera ati fama artinya. Ha? Ofeta ba huku da'ama möfi fitu, facuku. So sabua daroma Zo'aya. Ono sumasi'ö. Wotu'ö. Tasuba dödö. Ba ufatörö zafökhö. Afökhö sawowora. Ba tefogagangani sura afökhö. Jadi, ya, afökhö, ba abu dödö. Imane mifeda kau tu baru mita. Börö me ono omasi'ö no ma'e sejak dulu, sejak ide-ide. Baik, tahu. Andrö me mo'e bua-bua so zi lö omasinia, dihajar terus. Ya ujang mate ya. Digibal terus. Dikipas terus. Ha tobali fangazökhi. Ha tobali fangazökhimi. Ha tobali fangehaomi. Lagi niha. Ai, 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 tapi, ai, Lowalangi, jadi, ya, ba zi mate lamane, Pak, dali niha. Bapak, untuk dali Lowalangi. Itu pun si mana tu yang kau itu kemudian. Ada berjingan. Lö begitu waktu itu mengalami aku, dengan mori HP, mori, ya, waktu mana ada berai cukup tidak ni. Uwa ba kusali, ba kusali, tetap hena möi labe tau ba gini ragu, ba, ha sabali uwa dan, fara'u, oh, khu. Waktu ini kena ini, waktu ini, tanggap. Tetapi, ila ififu. Tobali fangazökhi nama Mesir khususnya. Dan secara umum khöra tobali fangazökhira akhirnya. Iya. Itu pernyataan amatanya. Menandatangani sesuatu perjanjian. Itu tidak sulit. Itu tidak berat. Me möi ndra'odo ba wananö macoga pori me hari Kamis. Me lö ija niha si lö sökhi ba hina. Ija yaŵa niha si lö sökhi ba hina. Ya ita fefu tenga niha si lö sökhi. Niha si lö sökhi ija yaŵa ba hina. Maka, bagi tödö-tödö menandatangani apapun he pencopotan. Pencopotan, lakukannya. Itu tidak sulit. Bila berulang lagi, silakan menurut. Iya, silakan. Karena ini rela itu sekian. Tenga ada khusus pribadiku, tenga ada masing-masing macam itu. Buat marasi. Tenga ada ibu-ibu ira rumah sakit mungkin sejak kecil. Buat resah wangira-ngira. Atau segala sesuatu perjanjian, saya suruh dia tanda tangan. Ena'ö sökhi gamojuami. Ena'ö sökhi moju wa'aurimi. Börö so daroma Lowalangi asese lahalö na suci mate. Oh, usaha ira. Buah-buah. Akha toröi da'ö. Akha tetaba nungo da'ö. Akha fabali khögu. Wa uno, sabalö lö itörö-törö zi no rumalu. Lau fagohi ba bukamu tanda lucu. Wa aoha na itörö-törö zi no rumalu. Baga ba zorugo, dania sulit. Baga ba narako, sulit juga. Sulit juga. So peribahasa so nirongogu khö ketua BPMJ ba Dening, hidup bermakna, hidup berhikmat. Lö u'ila hadia khönia kiloha. Hidup bermakna, mati berbijaksana, berbijak. Usipulkö khö wanguma'ö ia hama. Tentang penandatanganan, apapun perjanjian, apapun bunyinya, bagaimanapun wehede ba zura. Karena dia bukan niha si lö sökhi, hanya alai ndra'ugö fökha. Silakan tanda tangani. Dan saya saksikan selaku orang tua. Saya saksikan bahwa janjinya dari tanggal da'a, hari da'a, jam da'a. Saya tanda tangan juga berupa saksi pertama. Andrö, sungo ba Zo'aya ba ufura khömi Lowalangi si no mame'e ama Misirate ba ama Yade ba boto namara ba boto nara. Wara sena manö ia, ia da ba hoho, hoho da fefu. Tera-tera mai ba hoho. Omuso dödögu ba hoho. Omuso dödögu, ubalinga ihoba ka musa'a. Dania salawat. Imane ba simane, ba, ini sapa khömi so kesipu. Ada itu na uku kalau ada na kerja so kesipu. Ye, ama waja, tenga salawat. Ba zura andre fefu sa dania tia-tia bewe andrö ba teduh-duh ba dadao ma ba. Hanya tia-tia bewe. Fefu sa dania tia-tia bewe andrö ba teduh-duh ba dadao ma ba. Apalagi maki-maki. Apalagi falele ke falele. Siap dia saya tangani. Siap saya saksikan tanda tangan itu. Apapun pencopotan, Hena hukuma, silakan apa. Lö wa'i ube'e, lö sambua fe södragu wa'i ne, akasikö ma'ifu wamate. Lö be'e da ba. Silakan. Karena bukan dia si lö sökhi la. Alai ndra'ugö fökha, alai ndra'ugö pekhu. Bebu ba gotolawa zi fatalifusö. Baiklah. Beda tipis. Tahu. Wa ma'ena. Berjalan terus, berjalan. Tapi apa boleh buat? Yang penting menuju baik. Yang penting menuju baik. Yang penting menuju sökhi ami mesra. Andrö börö zi manö. Ofeta ba niŵa'öu amatania. Ba karumu. Lö wa'e sa'ae tegilo ya'e. Ina lö awö ila peraturan lö wa'e tegilo. Ah, siapa? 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 Bukan saya mengada-ngada, bukan saya memperhebohkan. Siapa? Siapa? Siapa itu? Jangan-jangan dulu kita pikirkan 1 kilo, 10 meter kita pikiri. Tidak bisa itu. Lö fategilo ho ya'e. Niŵa'ö na mahere maduru. Moroi ba kantor camat dödö macua me haba boino. Me ihalö khö darafe mesa ita pemekaran. Ya tegilo hama. Tegilo pono siao saya tegilo dan le tegu aja ya. Le ya tegilo. Kata tegilo da'ö kita garis bawahi. Itu tidak tegilo ya karomu itu. Tenga sombong kata da'ö tenga. Bukan juga saya jujur tinggi da'ö bukan. Nah, ini baru kesalahan ya, bisa. Iya, baik. Di luar ketentuan. Ba lö uwa'ö khö kau, sahönya ha matanya, ai lagi iya, ai lagi dögö, ai la tau. Namun tantangan da'ö. Mukusuman natar tanah. Dan dia tuh. Na mufan dania ta kana imane khöu, so mamai mo ya itu so. Ba ufuli, ufuli, ufuli. Benar-benar bisa, bisa cocok ira lakinya ba. Terang balik, ofeta balik tak so jacua, so drama so dalam. Tola benu so. Tola usaha buka puru tola benu so na. Ufahu ke sapa pe ikhun lawa. Usaha buka puru itu dia sudah tinggal dia pegawai negeri. No berhasil dia. Tola be bahö buka puru itu na. Ufahu ke ya kena nyo. Cuma ini akhirnya oke ya mana? Ba he, tanda tangani atas nama-nama ya. Silakan tanda tangani nogu. Na mo sabunu niha dania nogu, lö larang na usah ya ujang bunu niha mena contohnya. Baik na mo bunu niha e nogu. Saohagölö dögö. Mutahi. Apa tugul dan naha. Töra ba oya niha. Aduh, salawa. Da'u fuli-fuli. Menurut fangera-ngera, afökhö ba me hukuma. 1000 göi hukuma afökhö. Ba menurut fangera-ngeragu, börö wangeragu gotaluara, simete mbono siawa. Silakan. Bayar tou. Horö na faya. Börö wangeragu fadita jemaah. Yo tarai dete simete ufeta mbono siawa. Silakan. Lö tifo'omou ya ino ku khö Zo'aya. Amin. Oi, betul ama kering dafu. Oi, ke yawa ba mutu. Waduh. Ada ho ya di bati-bati ma mau dibaik. Matutu ke mena bati. Lö naha. Baero niŵa'ömö fomama. Noku. Hayami. Muru ina mausa. Ba mudua mausa ma'ina. Hadis kadoro. Hadis bangayi cuma. Mamo. Fuli kifina usa. Ba böli. Na hanya cuma mati. Bisa mufata kali. Nono masa berarti malah hana tengah buku ita. Aduh, dania lö manö asi-asi. Aduh, dania lö manö mape no ma'ete. Cuma kok tadi wa, fuli auri. Oh, yakin fuli tabatu cuma maku ita. Hanu-hanu si so ba loh hati dua betul. Ya, fekh. Ya, tarai sini tu fekh. Bawa ke betul. Rasa syukur. Uwa khöma tenga ba wo ada wata. Tenga nia sisi kita. Tanda tangan silakan. Apapun janji jangan lagi baca. Börö iwa motua. Ada zi lö urugi, folu. Folu ya udah nunggu. Folu i. Noku, folu i. Ya, oto de mulu, nama ya. Lainnya si mana dulu. Irugi ya. Ya, ngomong ini deh. Tenga moto ini. Oh, udah hubungi bayar. Oya, oya, ube hete. So dania cai mane bai na khönia, oh, mane, ya ba mane hulu. Iso ko fu ko mane. Ba u'alu-alu ibe hete sindangnya ono nek sanifi, ba ko talua dania hohonya. Ba tenga Lowalangi tau. Tenga Lowalangi tau, ama waja. Eka mati ba tenga Lowalangi tau. Ube ba wa'aurinia bakha Geheha. Lö khögu Geheha so hau. Ha khö Zo'aya so. Menana so khögu mane. Awena, edo, ku ba mate, ia ba mate tau. Ko yo na ko. Selama ia pada lu hidu. Ada bergimana? Na lö sa ufuli fe, de mo guna ba uri sama wa, memang nama uri sama wa, ba laki. Ndo waro pura de nyo cuma wa. Na ba ko masi tau la fatomu. Ha? Laheko. Jelas dulu. Tamane. Fefu no, ada yang kuna kau ni. Ada bercuma ini sih. Ayo coba di. Hadiah um bagi mau malam to. Siduhu ba, uila, uila matanya. Uila. Coba gila oda usiawa. Ya, tuh, bisa. Mendatar ngani. Matanya, apapun bunyinya. Silakan. Saksikan. Di atas meterai 10.000. Dan ya, daerahnya kuat. Hai, mana saya cerita kuat. Mana? Ya, mesti masuk. Ina ibu buat ke, Pak? Ina ibu buat ke? Wah, biti, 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 koto-koto. Ada umane khö, wai anyasi. Akha musöf ta copan akha lamane, sianö punya fatö, so, ba oto ba lö, lö hadi atake. Lö hama ima ifu asu-asu ya ba, mufane maya na mufane ba tusanya tusanya. Atau bercuma, masinangia ni si iwa ha makaremi, alawu da'ua, alawu da'ua. Sinangia noku. Teba, na, apa, na, mana khöm na ini, te habar tau, teba main na ini, musa makaremi. Khöm mana tau, dua tadi, ba, dua tadi, nya, khöm ma, dua. Dua kita ni, ba, mana, ma, mesra. Hai. Lah, itu kemat. Ha? Adi mani mani ai. Bisa nubang ma umi ba. Ya, ya, mani. Wawa ini ta unde ba ya, ya. Tamani kita urip ba ya, ya. Tagu iya noku. Ada baru cuma natu. Fuli wa no tesuno Lowalangi ba zohu. Lakhömi ia ba kuwulata. Ya. Ba ya ke uju. Lowalangi si lau fabö'ö ndra'ugö, terbukti ba Lowalangi si lau fabö'ö ndra'ugö. Aefa Yona. Terbukti kalau malam silam fa'abölö ndra'ugö. Mau surat jawab bagaimana? Au fatehe wö sinenge au kohuli nama. Iada'a tabe kesempatan dania ke Bapak Kaur Umum untuk membacakan berita acara dan surat pernyataan. Dan setelah da'ö, ketika misalnya so kelalaian dalam hal pengetikan ataupun berupa poin si terdapat dalam surat berita acara dan surat pernyataan, maka tola tarevisi ulang. Maka tabe kesempatan ke Bapak Kaur Umum untuk membacakan notulen rapat pada hari ini. Silakan. Baik, semoga lagi nanti tentunya karena kita sudah notulen atau berita acara yang seharusnya untuk kasih pelayanan, tapi banyak itu. Aku mana waktu dah sebentar, ya, lagi pilek ya, tidak enak badan. Jadi, ya, ita widania, hawaso khöda, zi no uraikan bakha ba dana, na so zi lö cocok dania, maka ta'ema, tola zui tafuli taperbaharui. Pemerintahan Kabupaten Nias Selatan, Kecamatan Huruna, Pola Danö. Berita acara pemerintahan desa bersama lembaga BPD, RT, RW, LPM, LAD, Karang Taruna, Linmas, PKK, tokoh agama, dan tokoh masyarakat. Pada hari ini, Senin, tanggal 31 bulan Oktober tahun 2022, kami pemerintahan desa bersama lembaga BPD, RT, RW, LAD, LPM, Karang Taruna, PKK, Linmas, tokoh agama, dan tokoh masyarakat telah mengadakan pertemuan di Desa Mobawa Ola Danö tentang kejadian yang telah terjadi pada hari Senin, tanggal 24 bulan Oktober tahun 2022 dengan nomor surat 140/105/20.17/10/2022, dan telah mengambil keputusan yakni, satu, Saudara Sadarman Giawa dan Elifasi Giawa telah mengaku melakukan empat poin yang ada di surat undangan dengan nomor surat 140/105/20.17/10/2022. Dua, Saudara Sadarman bersedia diberikan sanksi dan perbuatan yang telah dilakukan sesuai kesepakatan bersama. Ya, Jimo. Tiga, seluruh pemerintahan bersama BPD dan seluruh tokoh telah mengambil kesepakatan bahwasanya jikalau ada di suatu hari kejadian seperti di bawah, antara lain, A, merusak aset desa siapa pun, dalam kurung, B, memaki atau menghina siapa pun dengan mengucapkan kata-kata kotor, C, berkelahi atau membuat orang lain cedera, misalnya mafasöndra ba mokena wönia, D, membuat keributan di tempat umum atau di saat ada acara di dalam lingkungan Desa Mobawa Ola Danö, maka diberikan hukuman dan sanksi sebagai berikut. Satu, jikalau pemerintahan desa yang melakukan, maka bersedia dipecat secara tidak hormat dan bersedia membayar sanksi yang ada pada poin kedua di bawah. Mulai jajaran atau berlakunya ini mulai jajaran RT, RW, Linmas, LAD, LPM, Karang Taruna, PKK, kader posyandu, dan seluruh perangkat desa. Dua. Itu lebih baik. 10 desa, 10 perangkat desa. 10 perangkat desa ada yang mendapatkan honor lagi. Dua, jikalau masyarakat biasa akan membayar sebagai berikut. Satu Romawi, öfa alisi babi dalam kurung jantan, si matua. Dua Romawi, 50 kilo beras. Tiga Romawi, 5 juta rupiah uang tunai. Jikalau tidak bersedia membayar kesepakatan ini, maka bersedia diserahkan kepada yang berwajib sesuai hukuman yang telah ditetapkan dalam Undang-Undang Negara Republik Indonesia. Empat, Kepala Dusun 2 dan Sekretaris Desa bertanggung jawab tentang keamanan kantor desa membawa ola danö mulai hari ini sampai seterusnya. Bilamana ada kejadian atau kericuhan di daerah kantor desa, maka kami telah menyepakati bahwasanya kantor tersebut tidak digunakan lagi. Masuk juga nih, ha. Maka sudah pihak keluarga kita dan tanggung jawab. Ada perlu sokena. Lö muda niha dua. Masuk. Lö memang so ba poin ba tölu, kan? Kan so ba poin tölu. Artinya, kan tidak ada yang berani untuk membuat suatu keributan. Selain daripada itu, kita pihak pertama. Baik, aku ulangi ke poin keempat, memang benar, Ustaz, mungkin salah paham sedikit. Bukan salah. Dan tentunya, jikalau so niha baero zofalua si Iya, iya, itu. Maka tindakannya adalah kembali kepada poin tiga. Ya, da'ö ba lawan mungkin ba dia dapat si fa'ali si tabe-tabe, ba 50 kilo gora, ba 5 juta GP. Ba na lö bersedia ia, ba ta'ohe ia Jamila Ama Terewa. Aku boleh ulangi. Poin keempat, Kepala Dusun 2 dan Sekretaris Desa bertanggung jawab tentang keamanan kantor desa membawa ola danö mulai hari ini sampai seterusnya. Bilamana ada kejadian atau kericuhan di dalam atau di daerah kantor desa, maka kami telah menyepakati bahwasanya kantor tersebut tidak digunakan lagi, mengingat keamanan pemerintahan dan seluruh tokoh masyarakat desa membawa ola danö, Kecamatan Huruna, Kabupaten Nias Selatan. Lima, untuk sementara kantor desa membawa ola danö diadakan di rumah kepala desa membawa ola danö untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan. Buat sementara, Pak. Ya. Bukan dalam arti. Demikian berita acara ini dibuat dan disahkan dengan penuh tanggung jawab agar dapat dipergunakan sebagaimana mestinya. Kami yang menyaksikan seluruh pemerintahan desa bersama lembaga BPD dan seluruh tokoh desa membawa ola danö. Untuk berita acara khöda atau notulen rapat, ya'ia zi no ubaso dan si sagörö tidak, terkhusus ke Talifusöma Sekdes dania, nifatiba dania na so zi lö cocok. Surat pernyataan. Saya yang bertanda tangan di bawah ini, atas nama Sadarman Giawa, mengaku telah melakukan beberapa hal sebagai berikut. Jadi, mohon maaf, ya, bahwa lagu disatukan orang, mungkin manofu dödö mana mengaku dengan adanya surat pernyataan ini seharusnya awena so khöda berita acara. Na lö khöda da'a, maka tidak kita berita acara. Jadi, itu dulu satu. Mengaku beberapa hal sebagai berikut. Satu, merusak spanduk APBDes tahun anggaran 2022 dengan menebang memakai benda tajam. Dua, merusak dan memecahkan aset desa atau kursi yang berada di kantor desa membawa ola danö. Tiga, merusak jembatan darurat dengan menebang tiang atap jembatan tersebut. Empat, menghina atau memaki ibu dari almarhum PJ Kepala Desa membawa ola danö. Dan saya berjanji tidak akan melakukan kembali apa pun kesalahan yang fatal, yang artinya di luar poin yang empat ini, tidak melakukannya atau tidak mengulanginya kembali. Bila di kemudian hari saya mengulangi perbuatan yang dimaksud pada poin di atas, maka saya bersedia dipecat secara tidak hormat dari jabatan sebagai sekretaris desa membawa ola danö dan bersedia diberikan sanksi sesuai kesepakatan yang telah dimuatkan dalam berita acara, yang artinya tetap mengawuli ulagu zi dua pedang pernah. Dan misalnya, falua, dan ini hanya simbolis saja yang sebenarnya. Jadi, hulö si manö wa khöda surat pernyataan, Na so zambö, maka tabe'e solusi. Jadi sawaya no mege. Kalau seperti ini, bahasa gereja. Hah? Iya, nah. Ada yang dibahas sama gereja. Ba na so misalnya berupa poin yang perlu ditambahkan ataupun ada poin yang perlu dikurangi. Cocok misalnya itu. Na noa ba ya'ita fefu, tatangai zura da'e. Dengan segala hormat kepada Bapak Ibu, baik perangkat desa maupun pengurus lainnya, dengan segala hormat kami berikan kesempatan untuk menandatangani berita acara pada hari ini. Yang pertama dulu adalah kepala desa, nanti ditandatangani oleh kepala desa. Yang kedua, Sadarman Giawa dengan jabatan sekretaris desa Mobawa Oladan. Kepada Bapak kami persilakan. Iya. Tenga kepala desa si oföna. Na ofeta ba meja pimpinan ini, Pak. Bos surat. Ya, no sa. Kedua, ketiga, nomor poin keempat, Ibu Suwarti Halawa dengan jabatan Kasi Pelayanan. Nomor lima, ketujuh, Wakil Ketua BPD Desa Mobawa Oladan. Ambil apa ini? Keluar ke mana, keluar. Tobali be na una mafasa mangawuli. Lö möla bedenya de Bapak Datu. Alija rohala. Alui melo. Alui, alui ca. Adi iya. Na mapene, ba, merubah döi. Ini, ini, ini. Coba nama ya, nama dulu. Mau aku. Hari Sinaya. Nah, kasih dua datang. Seha lö seha, me mofane da meoka. Mane betara. Ai ta basi-basi man. Nai mate lö telu. Dan do fito hari. Tenga beni rai. Ada labe mofane da meoka. Ama. Ana paksa. Berubah nih, pasalawa. Mane oya mane guni ira ira ada apa? Tenga apa ya? Pelacuran ya ada dia tahu. Itu nggak boleh bangun walura. Aku nih aku masih kan. Mulai ini, Bu. Mane bagi mana lalu? Bapak SK, Bapak. Iya, iya. Ya'ita fefu wöi ne wae. Si lö kan uya kena bantu kasuku melo. Si lö sempat wöi ba ucara tabe khöni. Baru wangi rek tadi kau ne cuta sino tabe khöni bahkan kau. Iya, iya. Lö kamu target. Ba böi saya tahu. Haniha wa ite wa. Börö ubaina sa ara ya ena turu dana khögu. Lö pemayar gaji ha turu dana khögu. Mungkin sibuk na mati lah. Aswa. Ayo ke realisasi, ayo turu dana. Tuan lara ya raya, dan bawa mati ke Bali. Ya, Pak Misra. Dia yo ke wibalu, baliu keluar ke dalam realisasi. Lö no sa, no ma'ohe me ka bonge atö. Ada be wa da no sopa, no sopa. Ba be foto ini. Pangan lö moloi. Ada uma di no migi. Na cocok iya. Ada. Apa emang? Ana jadi. Oh, ada suami. Na lö tafake, na lö möi tafake. Tabagi. Na tola möi mina. Hewisa mina na ha kepala dusun si möi. Kepala dusun, kepala dusun. Sehingga ba dangania ya'ia tabe'e fefu. Tamane wasuae, ofeta manda'ö, lö sato tabini'ö dania realisasi. Ha'uga gefe si masuk khöda tapö. Ya. Lö tabini. Ya, balak. Tagadö bergantung ita. Kita ba umane-mane final, penalti. Lah, padanya gefe si moso sai buai. Andrö ya ha, tapi na no, na ha sai manö ini dania gefe si masuk, kan berarti manö kita ba. Orang bisa. Ada melalui dusun. So nama ada kepala dusun, kata hal, iya, wah. Aha. Aku mau ke bakhönia. Aku ke dusunia dania. Naik tahap pun ya. Wah, ya, orang bisa mesti. Mato, mato ya lah final. Apa bisa? Kamu tetap tak ila cino oso kali. Lö penalti. Kalau lö sai penalti, tak kaya kasih mau mana? Ya, apa benci penalti tu dah. Aku iwa aja. Tapi lö sai penalti. Salawa satua bui fa lö-lö. Börö usulan masa kas kesejahteraan milo. Imane mi'oföna'ö ua mi'a me dusuha, berarti terlambat. Mela. Ba na so si penalti. Iya. Wali contoh mina, morata mina, toa mina, lima. Menerima. Lah, ofeta dana ada mau ide-ide. Ada wai hau gaji so wai tabagi. Iya. Ai. Wai wata mane ha dusuha. Ibagi mana kami tahu. Maka-maka ila la salawa. Ba tentu. Tamane wai ba. Ena so khö mafifu data. Masuk ke jamaah so. Midata wai nono mbanua. Mibe khö madöi. Oh, iya. Masih sesuai ke kedai. Bagus. Kalau contoh, si mana ira mafi. No monönö ira, si mana ono soa daya. No monönö. Ba si mane no lalakor khögu na'i pasalawa, lamane khögu. Oh, ya'ami dania zangi'ila. Amaremisi tengok. Tatu göna fefu kakaro. Göna fefu kakaro. Ah, itu. Göna fefu. Imane ya'ami termasuk saya, ono masuk dari Yuni, Gayung. Ah, iya. No ila, lö u'ila na tenga khö RT ra, lö u'ila. Lö u'ila. Tenga. RT. Baik, mene culu-culu khömu ba böi lö. Ya, iya. Asal atau tu. Maaf. Ya, ba khögu wai ba. Sapupu da. Ya, wa usahaku pada dulu. Ya, yuk. Kamu bebas ngai lala. Kata dulu. Masuk ke dalam si sobai Roma, itu na dulu na ina pula talu na ya ada ba, na ya ada bakal. Ya da'e, tiba ita ba poin kesembilan setelah pembacaan dokumen no labaso dokumen rapat. Ya da'e kata penutup sekaligus doa. Dalam hal ini, fa'osunange khö zatuama Bapak Kepala Dusun 1. Jadi masyarakat kota dua, Bapak Kepala. Saohagölö ginötö si no lategu. Dan saohagölö Lowalangi, kelanjutan hal menurut surat yang sebenarnya oya manö bisa isu-isu dalam hal semacam. Maka lö wanita baru ita. Jadi, ya itu kama kali ini pernah waktu selama pernah kali satu. Di waktu Ba he na kaliru, ba he na buru ita, ba he na lö maju ita. La'iki-iki ugunai. Maka dengan kejadian yang dibahas terutama di Ba oya isu-isu bö'ö. Da umane bakha ba halö banua. Dewa ita. Oya manö cara duka mö. Dewa wa ndra'ugö. Ami duka-duka manö. Afa khöna mawati. Börö la'onia. Afa khögu ate. Yang sebenarnya sara. Sementara lö manö ni'ila khö lö mahandar. Ya'aukö yaŵa, sepanjang tenga manö atöhöni ira-iragu ya'o yaŵa ba khöda. Dalam hal ma umane keterbelakangan andre ba pembangunan sejak merdeka ita. Andrö jakha khöda sebenarnya. Yaŵa ita, ama mawa, ba wa'adakan pemekaran ita. Ba oya manö wödöi ami luo talaku. Ba oya sasaran. Möi zunama wacate, wa i afuria. Ba oya manö duka a. Ama James. Ba micoba ua hasil nama James masuk ke dalam distrik dengan Bangladesh. Ya, Pak. Kami ngaco nikmat. Tetapi na tola ya'ita ya'i so era-era. Tenga adöhö. Ta'upayakö. Yaŵa me möi zosurvei khöda, wonönö khöda tarafung niha gabo. Ya'o khö zi be'afan. Dan dua kali lasurvei khöda. Ba ya'o samösa secara lö mi'ila. Ba u'öli ia, kau dede börö ya'o lumana lö kifi. Yang penting khögu, be ya'o khöma tarafu ba perbatasan. Dan tiang fefu ganti. Saya siap bayar sekian banyak. Lö omasi do u'uya. Ba u'ucapkö khömi ia, dengan masuk khöda nomor sekolah. Ba töra döfi u'alami kesasar dan lau na lalimo tau dania. Dan lau. Tenga da'ö nikendalikan. Yang penting wöi muncul, wöi ba hörö nikhöda nomor sekolah de, asalkan jadi. Maka, bakha ba gotalua da'ö. Böi mirörö mi ba hal-hal si mane-mane da'ö. Hadia mufa'ucu mi hadia duya ini masalah di dulu. Coba khöda. Kenapa kecewa nama wacari selama? Iya, iya. Tadi kece. Ta'ila na ina tola iselamakö döfi dania. Ora halö bakha laku dia döfi taeta ia. Pecat. Pecat. Tidak dengar ngomong. Tidak dengar. Aduh, tak bekali böi ia. Dan hadia kelemahannya, maka temu halö. Kedua, öfa'ucu-ucu böi ita. Ya, böi ita, muaku milua makanya. Dia hubungi niha seperti batu. Masih kepala desa tadi. Mane isi mane böi ita. Bali wai refaru ita ba dödögu. Lö mungkin ufaman. Lö wala kau ni cifala. Ada umane me kejadian mihau kapu. Ugai behedegu. Börö ya'o mu'araraki ma'ifu alami muhalö ba desa. Ebua ide. Böi si mane da'ö. Hadia na ikölö. Mua khö nama ia me iwöli nia tuo. Me mangawuli ba duka. Atö mölö manö ila mate. Itu pernah suku. Wöli nia tuo. Mane na batu na itu wöli. Lau na sapa betul. Arörö manö ita. Sohika ya'ita terbelakang manö ita. Ta'ila na ina tenga ölangu, öli böna ilangu dania na mawaca. Ba ma'öli langu öku. La, bakha ba halua. Me so kejadian andre ama mesera. Suami istri dulu ina mawaca. Ada mesai hira. La, ada umat. Böi wahau. Ada, ada, ada. Oh, mitohugö sa'ae, mitohugö. Pas ke, tohugö. Böi sa'ae, bahe ba ndraonomi. Na milabu, kaliru ndra gamöri yaŵa, tebai mitato. Börö so khö manö khö. Hadia ifauju mijo. Baca kami mane bae ba. Mane böi tauju. So kemajuan dan lebih besar daripada. Ya, ba wai. Awena irugi khöda hoda. Tapupu. Bisa. Böi nirörömi ba hal-hal. Ba ya ba wana mate, si mate-mate. Tailai bisa wai. Andrö wö'i hö. Fefu zi motafanu. Ya wai tanu. Sindruhunia ba lama maulö, mila labaki-baki. Ba umane wai khöma misera, ba he mena kan. Karena walau mate-mate ba mane, sindruhunia afökhi ba döma. Mamane-mane. Bisa ena'ö terlalu mana ita. Mana kui samin. Maka mahala. He khöna ma'i ya. Musa ua khönia miharo kabu. Tapupu wö'i seterusnya. Desa. Bisa zi tola sökhi, ba zi tola baga. Böi taröi. Andrö börö hö, dan fefu wö'i Paulo dömi khöna. Mine aku. Ya, ba mana wali khöna mai. Dunia. Ya, masalah lah. Lebih ya hauri tafulutu khöna mami saudara bahas. Ai. Ya, da ucami kisu. So, saya baki dana. Ya, harus kasih kuna ke, börö bakal ba poin. Siu. Sino terbukti. Salah lah. Bania cai. Bania soksa. Iya. Andrö mimöi ita ba pengadilan di Hau Kabongi. Mane. Ya, itu ada satu. Lain-lain lah kuwaira. Nah, belum. Omuso dödö Lowalangi na nama secara tubuh. Böi tacoba-coba, talau ira-ira. Maka mahala mimöi ita saohagölö khö Lowalangi. Aman wöi niha ba böi sa'ae ta. Manunö ita tebai naha ya'o samösa Yesu. Haleluya. So'aya Lowalangi. Tebai lö manö mafuli semangat mangandrö saohagölö So'aya. Ö'ila ba aboto ba dödöu dani ba mangandrö mangalua So'aya zi no uŵa'ö ba nilau Ö'ila ba aboto ba dödöu So'aya ya'o Yesu Keriso. Ya'e na salawama ne awö So'aya. Tobali, tobali salisi ba gira-girara, So'aya. Ba hiza So'aya me no uŵa'ö ya'aga ira sa. So'aya Lowalangima, fefu zi tobali si no lafabu'u, ba lö latohugö sa'ae na lö andrö. Ba hiza Lowalangi, börö gulidanö ma sambua ena'ö awölö fanolo si no andölö tödö. Ba me no manö So'aya, ba dangau so wa'asalaŵa niha, me no wa'asalaŵa andrö ba wökhögu wa'asalaŵa ira, ba samatörö andrö ba wökhögu börö ba samatörö ira. U'andrö khö Zo'aya Yesu Keriso, ba khöu Ama Lowalangima, ya'ugö ena'ö be'e khöra dödö si bohou moroi ba Geheha-U andrö ni'amoni'ö, ena'ö na tola satuatua ira, ba wololohe banuama andre, irege tola tefaudu ba zomasi ndra'ugö ba wamolakhömi töimö So'aya. Moroi ba da'ö So'aya, matou'ö ndra'aga ba dangau, fefu zi no möi itörö fehedema, ba ya'ugö zi tola mangaro'ö da'ö, ena'ö böi latohugö sa'ae ba zi so möi föna, ena'ö tola satulö ira, me no satulö andrö, da'ö zomasi Zo'aya Yesu Keriso ba Ama Lowalangima. Fabaliga ba nahia andre, matou'ö ndra'aga ba dangau, ba fefu zi no itörö lima, ba faduhu dödögu, ba lö aombö dödögu, ba öhöröhörögö da'ö Ama Lowalangima me no uŵa'ö. Urörögö zatulö, ba utöngö zamazökhi si lö atulö. Fefu ndra'aga matou'ö ndra'aga ba dangau, töra-töra zalaŵama, ba he sekretarisma ba naha andre, be'e khöra wa'abölö si bohou, ba tödö si bohou moroi ba Geheha-U andrö ni'amoni'ö, irege tola satulö, ololohera ya'aga banuamö ba naha andre. Angandröwa dödöma So'aya, ma'ila oya zo'amböta, faduhu dödöma wa so Geheha-U andrö, samönökhi ba si lö ma'ila ma'andrö, ba si lö omasi ndra'ugö ma'andrö bologö dödöu, ba döi Zo'aya ga Yesu Keriso, ma'andrö saohagölöu endronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo. Ya zayamoni'ö döi, ya tobali banua fefu niha. Ya itörö zomasi ndra'ugö si mane ba zorugo si manö ba danö. Lö masugi da'ö khömi khöma ma'ökhö andre. Ya efa'ö khöma horöma si mane ba khöma sasala. Böi ö'ohe ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba gafökha. Be'e khöu mbanua, awö wa'abölö, awö lakhömi irugi aetu. Haleluya. Amen. Manunö ita ba danga Lowalangi di lala mai. Ba danga Lowalangi di lala Ina, sa'ae ba.